Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas kredito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin, ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mishi dor di boka. Tabata hopi dificil dor mi lenga ta pega y varios hende na Aruba tin e problema ey y mi a bay un dokter y el a convence mi pa no haci si mi kier haci el a convence mi ora mi no haci y esey pa basta aña mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci. E manera di laser anatomia ei m'a bisa si lo ta great. Anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta babon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia. Ba scucha. Mmm, awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino. Ai, cu crema di Frosty. Dushi, Frosty-chino. Saborea cu vanilla o chocolate. Frosty-chino. E ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino. Pa riba pa bao al centro. Frosty-chino. Adentro. Frosty-chino. Bebe, bebe. Wendy's, different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el si bo no ta train promé ku bo kome mainta i anochi, i si bo ta train promé ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistencia, e defensa, e mobilidad y hasta e densidad di weso. Si bo kibra cualkier parti di bo di bo curpa cu e weso, e ta yuda bo recupera bo weso mucho mas lihe pasobra esey ta e densidad di e weso y e reformacion di dje. Ora e hamber yama, e hamber a yama! Grilled Cheese Burrito ta bek na Taco Bell. Awor ku bo favoritonan manera Chalupa Supreme i Crunchy Taco. E Grilled Cheese Burrito Box! Solamente na Taco Bell. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta mas cerca di bo. Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service bintikuatro shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas. Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Kumpra bo telebishon i si bo tin titulá kampion, bo telebishon ta keda kompletamente gratis! Laga Ultimate Landscaping den Nijhoffstraat 12 pone kolor na bo hardin, negoshi, ofisina i bo hogar. Bo matanan ku flor ta loke ta harmonisá bo pas i trankilidat. Klaro ku tambe tin gordura pa bo mata i su vitamina korespondiente. Duna bo mes e trankilidat ei ku tantu bo ke sinti. Pasa ku tur konfiansa den Nijhoffstraat 12, San Nicolas. I laga nos ekspertonan manehá bo i guiá bo di e mihó forma. Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo mes ta pensa i kere. Balashi ta presentá Eighties Get Together djabièrnè kuater di novèmber den Balashi Garden for di shete or di anochi te ku un or di mardugá. Un anochi ku ta inkluí the longest happy hour ever! Buska bo entrada pa únikamente 35 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Esoville i Santa Cruz. Bo por perde anochi aki di topa tur esnan ku bo bai skol kuné. Djabièrnè kuater di novèmber den Balashi Garden, simplemente sensacional Eighties Get Together! The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up Por laga Union ta hasi nos grandi I e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas! Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia. Takis Fuego Crunch, taki taki. Hopi crunch bon fuego. Dale cu su creamy avocado cu su chili mayo. Nos te gusta Takis. Grande sa duna bo nobo nobo. Takis, Takis Fuego Crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion, Trempan lo ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Biahero, mi por haya bo atencion? Setar tin pakete nobo di data roaming cuminsando na 39 florin. Cu esaki bo por email, WhatsApp of usa social media den exterior. Download e Setar app pa activa bo pakete di data roaming. Sigura bo seatbelt y disfruta di bo vakantie sin stress cu mas data pa un bon prijs. Aruba, ata nos aki saka bosnan atrobe. Awe nos riba prome di november, dia di Tur Santu, shownan. Awe dia di Tur Santu. Tene ki bos ta ku nos awe trempan pasobra manera mi a bisa bosnan, na momento ku november habri ruman, nos ta riba un sprint te december fin di aña, brother. Asina ta bai, pueblo ku nos, nos ke pueblo, felis Mas ku nunka, ruman. Anto mira kende staba di mi ki trempan awe, el a yega trempan. El a bai kome, awe el a bai kome kos di hende. Sigur no? El a bai, bo a bai? Sí, pero Ami por bai, bro. Bro, mi ta. A bai muchu trempan, mi hai ku e kome. Ah no, el a bai tin ku su, bueno, nos bai bek. Nos no bai bek dos or. Mimi! A las dos en y cuarto en punto estaremos allá en Radio Boguia donde está la estatua de Betico. En Tankifli. Ya bo sa. No sa bin pa bo, Mimi. Ke men pa bo sa? Un pabien awe na Mimi Rosel Koolman ta kom e ta selebrá 25 aña. Riba un promé di novèmber di aña Su radio, no? 1997. E radio, bo sa ken a habri e radio? E e hòmber ki pa pa papia su malu, papia su bon, e úniko permiso di radio lo firma den su bida Ta pa Mimi Koolman, esta minister Glenbert Croes. E tabata presente pa e apertura di e radio. E tempo ya ta na Tanki Flip, ban di local store. E nan na habri riba un prome di november di aña 1997. Ta repasa poco potret awe y un rato pasa nos tabata presente pa e E parti un tiki seremonial ofisial na kuminsamentu i mester rekonosé presensia tambe di señor Johnny Habibe di Hit 94 tambe tabata presente pa felisitá Mimi i Fanchi ku e logro aki. Awendia e koin ta fásil pasobra ta hopi aña, hopi sakrifisio, hopi sodó, hopi lucha. E tin ora añanan dianan bon, tin añanan y dianan menos bon, pero ta cuestion di lora manga di camisa y continua. Continua, sigui haci loke nos so por haci y hacié bon y esey ta locual Mimi ta haciendo tur dia bay pa cual nos ta felicité y su team no, tin henter un equipo eynan di locutornan, esnan cu ta cumpra ora, esnan cu ta cune, nos kier felicita tur. De bon y de malo Mimi Mimi t'ey, ke men pa bo sa. Pabien. Pabien sigur sigur. Dos soort di aros con pollo. Y danki y danki pa por a den un forma asina lihe por a habri espacio pa nos por tey y nos entretene e pueblo tur merdia. Danki Mimi, di berdad. Laga nos cuminsa shownan. Awe ta djamars Red Fish ta warda bo. Con por laga aya na Orange Plaza Red Fish ya. Red Fish ta warda bo pasobra nan tin hasta nan calco crioyo pa bo, nan tin nan Nan filet di piská, mochi piská, sòpi di piská, hermano, yega awo na Red Fish ku ta keda na na Orange Plaza, pariba di hospital. Bo por yama hasi bo pedido dos ocho sero, 66 66. Esei ta e number di telefon i nos ta kla pa bo. Tambe Aroneis Food Express ta den Li Feng Supermarket. Sí, nan ta habrí awo i nan tin bo kuminda, nan sta di bufé nan aki rustig, bo ta saka bo kuminda, anto nan ta saka bo kuminda pa bo i bo ta paga i ya, i bo a bai kome i saboriá bo kuminda. Sí, esei ta na Aroneis, nan tin pork chop, nan tin galiña, nan tin kotsmol, hermano, bo dilanti tur kos t'ei nan ta sak'é pa bo. Wendy's salada, Wendy's tin tambe su baked potato, Wendy's tin galiña hasá, Wendy's tin sandwichnan sabroso. Pasa Wendy's awor aki, nan ta warda riba bo. Drive thru i restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant ta será awe, mañan nan ta habrí bek ku nan special mañan, anto nan special mañan ta chicken satay anto shellfish rice, ya, esei ta mañan. Anto Kowloon Restaurant ta restaurant chines, ey, ta habrí awo, bin na kareda bin Kowloon bin saboreá bo kuminda, tende, awe ta un dia pa bo dal un binti trinta. Awe ta un dia pa bo dal un bini 30, bo ta pidié ku batata. Anto bo ta pidi den banda un bowl di fried rice, mixed fried rice, anto e ora ei bo ta saboreá e batata, bo ta lag'é kai pup den e saus di garlic pika ei no, pa bo sabore'é. Bo ta lag'é chupa bai anto despues bo ta kom'é. Homber koe ta bon mi brother. Ke men bai p'e. Kowloon ta warda riba bo, 203 tambe ta meun saus pero ku pechi galiña so. Bo ta haya e roast chicken Chinese style. Ku a kome un djadumingu tambe, pa bo sa, ke men nan ta warda bo. Nan ta warda bo aya na Kowloon. Eden Garden Coffee House, di shete ora i mei nan ta habrí. Pa bo pasa bebe bo kofi, bon desayuno. Bo por bin tambe tene bo meetingnan trempan enanan, topa ku hende, kombersá kuné. Bo sa, have un momento sosial dushi. Anto nan tin asta un un área privá pa bo tene reunion si bo ta deseá, ku bo kòfi, ku bo desayuno. I awor aki nan tin lunch. Nan tin lunch tambe ta warda bo. Kuminda kayente òf un salada, loke bo ke. Nan ta prepar'é pa bo. Eden Garden Coffee House na Piedra Plat banda di Carquest. Einan e ta situá. I nan ta warda riba bo, pasa un rato, nan ta ei pa bo. I tambe djadumingu nan ta habrí, no? No lubidá. Te ku seis or, bo bebe un te ingles masha dushi mei ku nan tin pa bo. Si bo ta hende ku bo ke bebe kòfi, bo bebe un te awe, ya, mane mi amigu ki nan, mi ruman ki ta te so ta bebe. Wak e koki ta, wak e koki? Kargá di te, kompai. Ta un ember di te hòmber ki tin ki den nan. Ke men, mientras ku ami tin di mi ku eis ku awa, e tin, bo mesa, su te. Anto, tambe mi ker a bisa bo ku e Subway tin salada, ya, wrap. Anto su sòpnan di diferente tipo di pan. Bai bishitá Subway awor aki, ya, saboreá bo kuminda dushi. Sí, bai saboreá bo kumindanan saludabel, fresku, eat fresh, eat healthy, Subway ta ei pa bo. Café Amarili, kumindanan krioyo, sabroso, nèt pa nòrt di Retondo di Ponton, pa nòrt di Retondo di Ponton, 583 1889. I Marina Pirata ta warda bo. Marina Pirata ta warda bo mañan, pasobra awe nan ta será. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Sí, Aruba su loteria. Anto skucha bon ki nan tin pa bo awe. Skucha bon ki nan tin pa bo aki. Ata e loteria djawe. 54 mil florin tin pa awenochi. Dos florin so bo por gané. 54 mil florin. Anto awe tambe bo por dal 360 mil florin. Ah? 360 mil florin. Esei ta e Mini Mega Plus. Tambe Lotto 5 pa Charanzon mañan 250 mil, kuart miyon ruman, kuart miyon, 250 mil lelo ku kuater florin pa bo gané. Ami ta den wega kaba pasobra mi a kumpra kaba ayera na Citgo Boulevard mi a kumpra di mi. Anto tambe bo por hunga bo Multi X, Lucky Tree I katochi, ya, e ora bo pidi multi ex, bo ta multipliká bo premio tambe, ya, ora ku bo gana. Marichi Printing ta warda bo, Marichi Printing! Bo ke print shirt? Nos tin e shirt pa bo i nos ta printe pa bo tambe. Anto tur size, tur kolor, e kantidat ku bo kier, ta bo ta disidí, ruman. Na Marichi Printing, bai print bo shirtnan. I tambe nos ta bòrda, nos tin mashinnan spesial kaminda lina ta bòrda E konan pa bo ku nan mashinnan spesial ku nan tin di borda. Bai Marichi Printing. Nan ta bri te ku sinkor, 586 8989. Ehersisio! Awe mi logra pasobra mi ta tin yen trabou mainta. Pero aki rato mi ta bai hardcore fitness. Mi tin te dies or, mi no excuse, ok? Te ku dies or di anochi bo bo bai dal un train awe. Mi ta bai djis aki rato. Bira miembro di hardcore na Cero Blanco. Anto bin train ariba e mashinnan ku nan tin pa bo. Ya? Bira miembro. Ha, prepara dja woki pa december, bo ta completo. Anto tambe mi kier a bisa bo cu cushina di Tucu ta warda bo. Ey, nan tin nan special no, nan tin nan special na cushina di Tucu. Ami bisa bo kico nan tin pa bo awe, ya, bisa bo kico nan tin pa bo awe, cushina di Tucu tin pa bo e. Mi bisa bo mesora aki pasobra by the way bo por cuminsa reserva pa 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 catering no. Si bo ke catering pa fin di aña, pa un fiesta of pa trabou, na trabou, cumindanan cual cu bo ke. Ki tipo di cuminda cu bo ke, crioyo tambe nan tene. Awe nan tin mushroom steak tende. Nan tin mushroom steak, chicken alfredo cu pasta, mushroom steak, chicken alfredo cu pasta, ribs stoba, eh eh sabroso, ribs stoba, lomito. Grouper filet den saus krioyo, pechi galin a la plancha, steak a la plancha, tur eseinan tin pa bo na Cushina di Tucu, ya. Cushina di Tucu, asina ta 568 8566 ta e number di telefon. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip, dilanti Radio Boguia, einan e ta situá. Anto nan ta tint glas di auto Ku e tono ku bo kier, e skuridat ku bo kier. Pero ami sa mi ta konsehá bo tente pretu pretu. Paso niun hende nada mira den bo outo kiko bo tin, ku ken bo ta òf ku ki bo ta hasi. I e solo tampoko ta manda su rayonan pa strobe airco òf kousa bo daño na bo kuero ku e solo kayente. P'esei Sha Wilson Moore ta tente glas pa bo, nan ta buska bo outo, nan si bo kier bo ta tres'é òf nos mes ta busk'é. Nos por bisti seat cover nèchi ariba bo asiento di outo, wheel cover. Nos grandinan adulto mayor ta haya extra descuento y nos por tambe cu yama e e tint glass di oficina. Ke men bisa ka nos, yama nos pa mas informacion 737 39 39, ya. Esey ta e numero di telefon. Bingo Aruba, hopi premio ruman, hopi premio tin cu Bingo Aruba, hopi placa. Ey, triki di hendenan aki no, nan ta rifa telefon iPhone 14. Apa tin un hende cu tin iPhone 14 na Aruba? No, wel, nan si a zorg pa pone un memey di hungadónan i nan a rif'é poko dia ei. Awor nan ta bin rifa outo, outo pa fin di aña ruman. I djadomingo awor hopi plaka tin den wega, hopi plaka, mas ku 30 mil florin den kada wega di bingo Aruba. Wak pa bo kumpra bo karchi bingo. Kas di Miche pa ta e kas di nos grandinan, e hogar ku nos grandinan meresé di keda ora ku nan disidí ku nan ke un kuido profeshonal i ku hendenan diplomá. Esei ta kas di mi chepa. Sinku ocho seis, binti kuarenta i unu. Sinku ocho seis, binti kuarenta i unu òf shete tres dos, tres tres seis seis ta e number di telefon di kas di mi chepa. Bai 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 chèk e lugá i bo mes sa, bo ta haña medikamentu na ora, nan ta entretené bo, kuminda nutritivo, piská, pasobra nan mes tin boto, nan ta piska tambe. I tambe Cumindanan crioyo, cos sabroso. Bo mesa, Cas di mi Chepa, e no ta un restaurant. E ta un cas di cuido di nos grandinan. Ya? Anto, Balashi Tapa Cora ta nos cerbes nacional. Ya bo sa, di leu bo ta mira e tapa cora, bo ta bisa, esey ta e cerbes cu mi kier. Paso esey ta e miho cerbes. E cerbes cu localnan ta gusta. E cerbes cu. No solamente localnan, pero e cerbes tambe cu turistanan ta gusta, paso e ta un cerbes nacional. Anto esey ta Balashi Tapa Cora. Pringles ta e potato chips cu tur hende ta come. E potato chips di Pringles. Bo ta haye den su bleki carton, si richi carton, si. Anto e ta bin cu diferente smaak. Sí, e ta bin, por ehèmpel, esun normal, e ta bin ku cheddar cheese, e ta bin un smak di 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 onion, ke ben vários sabor tin. Esei ta potato chips di Pringles. Buska di bo den tur supermerkado bo ta haye, pa kualke okashon e ta baha bon. Duracell e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo lora hinka drenta den supermerkado, hardware, unda ku ta rònt mundu, no na Aruba so. Bateria Duracell ta e bateria. Asina ta wak bo tin bo bateria Duracell. Cecil ta keda na gloria. E ta habri diesdos or tende. Diesdos or, diesdos or nan ta habri y nan ta habri te cu dies or di anochi. Ke men bin lunch of dinner awe na Cecil. Cecil ta keda na gloria. Pasa bishita nan un rato, bin saboria bo keshi yená. Bin saboria bo grilled skirt steak, bin saboria bo garlic shrimp y seasoned salmon, bo Caribbean pasta of shrimp pasta. Hermano, esey ta na Sizzle cu ta keda aya na Gloria. Y tambe, cordando bo ariba Nagico, pasobra tin un campaña di mundial. Un campaña di mundial cu Nagico tin. Bo ta sigura bo cas bo y bo pertenencianan den bo cas, anto bo ta participa, pasobra djabièrnè awo nan ta saca un ganador, ok? Nan ta saca un ganador y bo tin chèns di gana un television di Samsung. Ta mas cu un nan ta rifa, pero abo por gana un tambe. Anto e ta e di 65 inch, ya, smart TV. Pa bo wak mundial, pasobra mundial ta bay ranka sali, no lubida. Em, kampion ta warda bo. Shownan, kampion self service haya pargo. Abo, abo, bo ta gusta pargo toch? Piská kòrá na mochi. Pargo. Awel hermano bay kampion buska bo pargo, wachinanga, ya bo sa, sabonechi, pargo. Awel bay busk'é. Mi ta mustra bo imagennan pa bo mes mira E piská kòrá, e pargo ku tin na kampion. E! Fresko fresko ruman, bai kampion awo busk'é i bai hasié di biaha tambe. Bai kampion buska bo piská kòrá, ya, bo pargo, nan tin'é na kampion, nan ta warda bo, i tambe bo ta haya pikuda, ya, pasobra e pirata blou, e boto di waf di Rancho a yega k'e pargo tambe. Nos amigo Ñaks Nasmijn tambe a yega ku pargo. Ke men, ya bo sa, nos amigo Krant Winkel ya na Buribari tambe a yega ku pargo. Ke men shownan, Pargo, Wachinanga, ta nan ei, Nechi, e Picuda, tambe ta ei, Picuda, na Aruba, e Picuda nan a drenta awor, ke men, kuminsá buska bo Picuda sabroso na Kampion, buska bo piská kòrá di plato, bo mahi mahi dorau. Wak imágennan aki ta mahi mahi dorau. Nan tin pa bo tambe checheibi, kòrtá na mochi, Bo ta haye bo Brazi tambe tin Brazi na kampion bo ta haye ke menshonan i e siboyo pika tambe ta ei siboyo pika tempera pan dushi ku drigidek ey ta prome di november bai buska bo piska bo pan dushi bo konkomber chikito pa stoba bo piska di plato kora tur ta ei na kampion sali bai kampion bai buska di bo Pascal awe ta awe ta Awe ta mi dia, no? Dia di santo nan ta bisa. Dia di tur santo. Ke men, i bo sa, pa mi ta un dia hopi mas spesial. M'a nasi dia nuebe di òktober, no? Nuebe di òktober, ya? Pa esnan ku no sa. Anto awe, ya, ta 51 aña pasá ku m'a, un dia manera awe, 51 aña pasá, m'a boutisá. Ya? Lo, di biaha. Di biaha, ruman. Esei mi ta bendishoná asina, no, ruman. Ke men, Pa bo sa ku sinkuenta i un awe di promé novèmber ta e fecha ku m'a boutisá i e kos mas ta ku e e e padrino yega paso mañan. Kon? El a pera avion. Ken ta bo padrino? Bobo? No, no, e ta e ta e ta e ta biba afó. Anto i esei te. Ke men pa bo sa mas o ménos ku awe ta un dia kaminda Hopi hende awe ya ta cuminsa prepara na Santana, haci lugar limpi etc. Pasobra mañan ta dia di todos los defuntos ya, mañan ta dia di tur defunto. Anto mañan Santana nan ta bay ta druk druk, si Santana ta bay ta druk druk, anto pesey mes mi ta kere cu ta bay tin hopi movicion rond di Santana mañan, ta bay tin un santo sacrificio di misa, mi ta bay check Ku Gina ki e e e ki ora ku Gina aha Berkeley ki ora mas o menos e misa of Ivy e bosnan sa por bisa mi ki ora e misa ta na kapèl den Santana mañan mainta segun mi ta seis ora i mei por ta si mi no ta hera pero por ta Gina of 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 Ivy Simon por manda mi E orario pa asina nos avisá e komunidat di Aruba ki ora e misa ta mañan na ki ora e e misa ta mañan ke men den Santana. Segun mi ta seis ora i mei si mi no ta herá pero nos ta pendiente pa wak ki ora e ta bai e ta bai kuminsá ke men pa bo sa. I e papiao di esei bo sa ken a siña e oespi? Ken ruman? E e Meneer Lionel de Cuba. Aha. Meneer Nel de Cuba. Sí, meneer skol di vijfde klas. E ami sí a hañ'é komo direkteur kaba. Net meneer Marugge bai el a drenta na na Dominicus. E ta kumpli 71 aña di edat awe. Un pabien speshal na meneer Lionel de Cuba ta kumpli aña awe. Bo sa ken tambe a hasi aña awe ruman? Enrico Webb. Polis. Tambe kumpli un aña mas di bida. Y Glenn Todé, bisiña di Juliana Straat, ex gezaghebber. Ruman di Hena, no? Ruman di. Se nòmber so bo ta kòrda Hena. Sí, Hena, di bèrdat. Hena, despues ta bin Valeska, despues ta bin Angelique, y despues ta Glenn ku ta e mayó. Glenn ta su 57 aña di edat awe. Pabien, buurman, segun mi ta na Hulanda, segun mi no ta na Aruba. E ta biba na Hulanda awo, ta studiando of algo, pero en todo caso pabien na Glenn Today tambe awe. Awe mainta Speed a ranca sali cu un accion. Bisa, pa basha dia nan ta koba, hende ta, e doñonan di bar na San Nicolas, Patrick, ta hopi. rabiá pasobra nan tin ku mantené nan mes na tur tipo di regla. Pero nan a mira ku tin un kompetensia inhusto ku ta tumando lugar kaminda ku un persona disidí di hür un dje pantnan ku tin un dje edifisionan ei banda banda, anto ta tin boso plan tambe no, e kier a bai pone muhénan den den glas. Pone un lugar, vitrina. Mesco Hulanda. Mesco Hulanda. Esey tabata su intencion. Nan cambiando un guy, nan ta bisa mi, ora nan papia di dje, pa bo sa ken e ta, nan ta bisa bo, e dominicano, e dominicano, e dominicano. Asina nan ta interprete pa bo sa ta ken e ta. Ok. Anto, masha tempo caba, Ta doño familia nan. Alá, bo ta kere? Mi sa. E ta, paso, paso Alá tambe ta galan. Alá tambe ta galan y e ta dominicano. E ke bini ora, e ta por tanto su primo. Su primo. Pero, ora ta di Georgie. Georgie! Bo hendenan! Pero, San Pedro de Macorís. Por ta e fotógrafo, abo sí, pero mi men. Pero viniendo back arriba ko, nan a bloquea kaya, pa un hende un kore bai, y nan a tira e inval. Pasobra, e hòmber aki tin, anto e ta hinka, e ta hinka hendenan, e e muhénan, kon ku bo ka yam'é, òf e, e, sí, muhé, dama, bo por yama nan dama. E, e muhénan aki ta bin djafó, anto Nan ta hasi, nan ta hasi profeshon di e Mas bieu di mundu. Mundu, pero den forma ilegal. Entonces aki ta e ka, e segun mi e ta hende di kas kaminda e hòmber ta ta biba, esun ku tabata e tabata handle ke ke a ta galina karier tambe. Esun ku tabata handle e e e e muhénan ora nan yega for Colombia. Korekto. Meneer meneer bieu asina ke lo fayesé. Aha, koe mi atrobe, mi ta kòrda su nòmber. E ta tin un nòmber masha popular mes. Si, awa, un hende mester por kòrda e nòmber. Si. Y esun cu cordé, no, no, No se dice como tatei. Bo tatei. Imposible bo ta core nomber. Eh? Ascenso bo tranto. Francisco! Ate di sao? Ah, no, no, debe sorry aquí. No stay, no stay. Ah, well, nate no razi. Nate no razi para arriba, pa sobra. E homem aqui, mas já tema da queja, que o homem aqui tá assim competência injusto, que bar não começa a cumprir com todo tipo de regra, com permiso, com Kiko, com Kiko. Ah, well, awe nan a bai pa atender que assunto aqui enquanto Mensenhandel, mensensmokkel. Pero loke mi ta keda straño ta ku Ministerio Públiko ta papia speed ku nan a bishitá un par di kas, un par di adrès, sea ta kas òf apartamento òf ta kompleho kaminda e hende muhénan ki ta drumi, paso nan ta bibi nan, tin nan kaminda e hòmbernan ta yega pa pa por hasi uso di nan servisio i pero a drenta diferente kaminda pero no tin niun detenshon. Aparentemente no por haña hòmber. Awor mi no sa si nan a papia ku e hende muhénan pa haña nan deklarashon kiko nan ta hasiendo. Bo sa Patrick, asta na dado momento doño di bar ta sinti ku un hende lo tabata fit e gai ku tur informashon. Pasobra ta e, nunka mi no bai. Pero, pero nan no ta, e ta manera ku ora nan bin tin biaha nan no ta ko. Nan ta bin tira, nan ta bin molestiá esnan ku tin e permiso, anto nan no ta bai skadjé. Pero e biaha aki si nan a prepará un ko kompleto. Pero nan no hañ'é. Ke men nan a hasi un inval si, pero ta mira esan di Ministerio Públiko ku a kana rònt etcetera, pero esaki si tabata un inval den bashí. Nan ta bisa ku nan a bai ku un par di hendenan ku no ta tin papel, e muhernan ku ta traha den. Pero esaki ta un inval den bashí. Esei ke men ku Ministerio Públiko boso OT a faya òf a basha awa kinan. Osea, normalmente, prome ku bo organisá un inval dje magnitud grandi Pa aki blòkia ku kaya. blòkia kaya, bin ku yen outo, hür V-wagen, gasta sèn di gobièrnu ku nos un tin, ta plaka fiá nos ta di Hulanda aki, ke Ministerio Públiko boso ta ko-kulpabel di gastament di sèn pa boso dal un inval anto e sospechoso no t'ei. Normalmente, promé ku bo hasi un inval, por ehèmpel, arestá si tin, promé ku drenta kai hende, opservá si tin ta bai promé pa make sure ku e persona, e sospechoso, ta den kas, ta einan. Pa bo no drenta kibra porta, bai paden, hasi ful bo fandanga, anto dal den bashí. Por pasa, klaro, por pasa bo dal den bashí. Pero di e magnitut aki, A konta mas ku 20 efektivo di polis, di Ministerio Públiko, di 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 ekipo speshal, e unidat kontra mensenhandel, mensensmokkel. Ta un hòmber dominikano boso di buska. Anto boso no hañ'é? No. Òf un hende mester a tepe trobe esei. No. Nan ta kere ku un hende ta bis'é tur kos. Klaro mester. Den me, den bosonan tin un sapo. Den bosonan tin un sapo. Ke men boso wak otro. Den bosonan un hende tepe hòmber. Esei imposibel. Un kos asina grandi, un inval, fe mainta trempan, yegi nan, ante hòmber ta spoorloos. Esei ke men ku OT a faya, esei ke men ku e voorwerk ku boso mester a hasi, boso a lag'é den man di di un recherche di Cracker Jack, òf e guy ki tin informashon, e tin mihó informant ku boso. Entre bosnan ku bosnan tin un sapo. Ante sapo i ta haña sèn bou man. Ta awo boso un haña e gai. Pero awo e gai sa ku bo ta busk'é si. So dor di inval, awo e sa ku bo ta buskando ke men. Awo e zoekwerk mester bira mas pisá. Pasobra awo si e tin kalke kos skonde, e ta skondé. Ke men un bashament di awa feros. Ban mira ta ken ta tin e zaak aki i ken lo haña e premio di You Had One Job To Do. Pasobra ora di score tur hende ta saka potret, bin dilanti, saka djente. Pero ora di tira invalnan den bashí asina aki manera boso dal awe, anto Pin i bai man bashí, sei ke men ku tin hende esun ku ta lead e onderzoek ei mester komprondé ku el a faya. El a faya i e koki ti kosta. Ti kosta plaka, ta kosta gobièrnu plaka, ta kosta hustisia sen. E ta un bèrgwensa. E ta un bèrgwensa. Ta un ilegal, un zaak di ilegal boso por an. Imagina bo si ta droga ku arma i gai tin bo ta yega bo ta hañ'é. Ta ki tipo di vooronderzoek bo sa hasi? Ta kua ta e recherche aki? Bo no por a pasa den klas di Ezekiel Josefa paso ta kere bo a pasa den klas di Lua Cham tampoco. E tipo di hende ni meneer Paulina no bo ta yega dal den bashia asina aki no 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 no. Pero ban mira, esei ta loke pasa awe mainta, un kaso di un kaso grandi pa yega pa buska un homber ku lo ta trese hende muhé pa ehersé trabou di prostitushon kontra nan gusto òf e ta gaña nan, bo ta bin Aruba pa traha den konstrukshon òf bo ta bin Aruba pa traha komo e ta bisa nan kiko ta, ora nan yega akinan e ta kita nan pasport, pone nan hasi trabou mas bieu di mundu, hopi biaha kontra menasa, kontra. Agreshon, tin biaha ta maltratá hende muhénan, paga nan ménos di loke lei ta preskribí, pone nan mes paga pa nan pasashi, paga nan konan, paga nan permiso, paga hotèl, paga kamber. E koki ta un kos ful bruhá i manera Speed ta bisa e doñonan di bar ta sinti ku pa nan tin hopi lei, pero pa e gai aki ku aparentemente lo tin un padrino, mi sa unda e padrino ta den gobièrnu, e tin un padrino òf den hustisia òf den e ministerio di ku ta atendé ku e asuntu aki, pero e tin un padrino i den e i separá ku tin padrino den hustisia tin sapo, pasobra nan a bai Basha bou riba e gai aki i e gai aki demostrá awe loke doñonan di bar ta bisando bosnan. E gai aki tin mas poder ku boso, e ta hasi i deshasí ku hende muhénan na San Nicolas, e ta purba kibra e negoshi di tur e barnan ku pa aña den aña afó durante pandemia mester a sufri struggle pasobra un tin entrada, nan mester a pasa den malo, anto ta bin un gai awor pup hasi loke e ke. I hustisia ta manera permitié, hustisia ta lag'é, hustisia ta ta òf tin miedu di dje, òf e ta paga nan, òf nan ta haña bou man, òf nan tin ku tepe, òf nan òf nan nan mag bin i bai haña servisio por nada, òf nan ta haña alkohòl por nada. Bon sa nos por pensa kiko ta awe, pero obviamente e persona aki a get away with murder awe paso nan a bin hasi un inval y nan no a hañ'é osea cu ta tin un sapo ca inform'é cu mañan nan ta bin pa bo ke men bay feji nan bay den hotel bay otro caminda y ta esey ta loke el a hasi y obviamente awoki husticia ta keda cu de gebakken pera. Nan bin cu VTA den man caba. Asina ta bai, asina ta bai, asina koki ta bai. Nan a bin ku VTA den man, bo mes sa. Prome ku nan yega ya nan a permiso kaba. Naka naka a fuma kok. Ey, bo sa ku, ey, bo sa, ey, laat mi konta boso un historia. Laat mi konta boso un historia. Bo sa ku Glenbrook ta tin un fama ku tur koe tabata firma, no? Tur koe ta koe. Bo ta bai top'é den un night club, e ta halto halto, ta sali fi baño ku pidi papel di wc, e ta, bo mester un permiso. Riba e napkins ta firma. Riba e papel di wc me ta firma i nan e bai kuné. Asina, asina, asina erg e tabata Di añanan nobenta, no? Tempu ya bo mes sa. Anto, anto nan a dia el a rabia mashá pasobra el a hasi aña, anto nan a bin ku un pèn spesial fi Merka. P. Bo tene story? Sí, sí, sí. Bo tene dje? Sí, sí, sí. Ok, anto e e e e ta skibi, pero un rato despues ke kabi skibi, E ink ta bai. E ink ta bai. Anto esei ta loke nan a regal'é. E no a keda kon tempo, e ke pa su ink keda permanente. Claro. Pero ya, esei ta pa nan skap'é, ya, na dat momento ora ta biaha nan ta ta kita Pen VJ of ora bay trip nan ta kita pen VJ. Nan ta sopa ora den un nightclub nan koy tur e pen a sconde nan. Pasobra e tabata firma pa loko. Ke men awo Awor ku mi ta kere e ta parsialmente na tino. Pero awor ta rabia pasobra e e cuestion di awa coriente aye coriente ayeri el a rabia el a pone riba su Facebook cu e ta pidi un onderzoek. Ke men coriente bai shen biaha. Awor ta bira watzile ku ey Deriki bo ta bo ta un payaso ruman. Tur dia bo ta bin ku un storia. Bo a bai Ecuador no tin ki mana tira enval ora bo ta nan ta Nan era come. bai Cuba tambe. Ke men. El a skibi, Gobierno ta exigi un independent audit di un compania di renombre internacional pa investiga e Wartsila Project na web. Hopi bon, hermano, pero a little too late. Ey, Nos a tin. cinco aña pasa bo sa cuminsa haci onderzoek riba hospital tambe. E aña aki, mi bisa bo Glenbro, bo sa no, awor ku bo ta na tino merdia aki, mi bisa bo ta nota ku blackout ta birando algo masha normal na web. Na aña 2009 tabatin un solo kaso, na 2010 un solo bia i despues di esei tabatin tres aña di trankilidat. Na 2013 atrobe un kaso, sigui pa 2015 un otro, mientras ku na 2018 tabatin dos kaso di blackout. Na aña 2019 tabatin un kaso i na aña 2021 tabatin un solo blackout. Pero na aña 2022, e aña aki jus, pa bo tin un bista, diesinku di mart tabatin blackout, nuebe di yüni tabatin blackout, 22 di agosto tabatin dos blackout den un dia. Dos. Ke men ayera no tabatin blackout, pero nan ta yam'é un brownout pasobra un gran parti kai afó di e ocho feedernan ku ta bai di di web pa El Mar, tres di nan a kai afó, pa riba e brug, pa bou e brug, diferente kaminda. Anto bo sa kiko ta mi doló, oyente? Koriente ta bai, El Mar ta bisa bo, ah, e tur e nan e koriente bek. Anto sta di keda keto, anto ta oké, e koriente bin bek. Dikon el a bai? Cristo Dios sa, pasobra niun hende a bisa bo. Um, web, hallo, kon bai? No, e señora Asha ta ku vakansi. Anto di un otro hende den ku bo sali papia, e direktor, señor Koolman, ku tur e salarion ku bo ta gana, pasobra bo bai laga bo direktorschap na Boneiru, bo bira direktor na Aruba. Mi ta kere bo bai atras. Mi ta kere bo bai atras, bo bai dilanti den salario. Awor ku tur e plaka ku bo ta gana, bo no ta kere bo por sali duna un entrevista i bisa pueblo, esunnan ku ta paga bo salario, esunnan ku ta obliga pa tuma bo servisio, bo tin bo tin un servisio monopolistiko. Anto bo no por sali ku arogansia ku, ah no, no tin PR na web ke men pueblo, koriente ta bai bin ora e ke i bo no tin nada di bisa. Mi ta traha asina, ruman. A verwagt hopi mas di direktor nobo ki Alfredo Koolman. A verwagt hopi mas. For e momento bo bira direktor ta blackout so tin. Ke men pa kuminsá bo a sali ku mal pia kaba. Pero mi ta bai duna bo benefisio di duda pasobra ya, ta ora bo a yega, probablemente kon aki ta reglá kaba dor di Luis Oduber promé ku el a bai. Aba drenta, pero bo tin ku handle e kos. Sí, ruman, ora koriente bai manera ayera, diferente rato, diferente kaminda no tin koriente, web tin ku sali pidi diskulpa, uno, pidi diskulpa pasobra ora bo kita koriente, mi ruman, mi bo bai na bo kompetensia. Si ta Seitar kita mi telefon, bo ta bai Digicel. Si bo ta na Digicel, nan kita bo telefon, nan ta ta bo malo, bo ta bira seré, bo ta bai Seitar. Bo tin opshon. Pero ku koriente ku awa pueblo no tin opshon, ta monopolio tin. Nos a hera haya si ku e e e e hydro cable ku nan kere saka fi Colombia kaminda einan mento tin koriente enton nan ke saka un djeinan pa bin Aruba. Nos a hera haya e kompetensia. Bo ta papia serio ruman. Pero ta berdad nan a anuncia ku nan ta bin ku hydro cable etcetera etcetera fi fi Colombia ta rek un kabel etcetera. Lamentablemente e kabel no yega, nan a horte prome lo yega Aruba. Pero en todo caso no tin opshon. Ke men ora ku bo tin un posishon monopolistiko, señor Koolman, ta komo nos ta papia, bo tin un deber ku bo pueblo. Bo tin ku sali bisa pueblo, bo sa despensa mi, ayera tal ku a faya, tal hende a pega soño, e otro guy ta ta riba su whatsapp den su telefon den sentral, e no a mira tin un problema, anto koriente a bai. Pero den binti minüt, trinta minüt nos a regl'é. Pero bo tin ku sali duna un splikashon. Silensio no ta un opshon. Anto e ora di n'e momento aki Minister Glenbert Croes, Minister di Energia, cu no tin nada nada di bisa den web, esta el Evelyn ta manda. Y ta demostra cu ni nada Y ta haci tampoco. Gos Oduber ta president di web cu ta primo di Evelyn. Ken Glenbert bo por manda por riba Facebook. Pero no ta riba Facebook bo tin cu skibi mi ruman. Bo mester manda un carta pa web cu bo Minister van Energiezaken anto exigi Gos, bo no por papia cu director. Abo no bo papia ku e direktor, hermano. Laga mi siña bo pasobra bo a lubidá kiko ta gobernashon. Abo tin ku manda un karta pa Ton Royer. Pasobra Ton ta direktor di Utilities i Utilities ta abo ta doño, aandeelhouder. Anto Ton, Utilities ta doño di web Kelmark. Men abo no bo deal dirèkt ku web. Bo tin ku puntra Ton i eventualmente e president. Commissaris di Utilities, mi sa ken e ta awo. Si Ton tei, pasobra mi sa si Ton ta afó. Si Ton tei. Anto bo tin ku puntra Ton, anto Ton tin ku puntra e ora i pa lei Ton tin ku deal ku Gos ku ta president di web pa Ton, pa Utilities. Asina sistema, sistema aki di bord riba bord ku bord, ami no ta gust'é i mi ta hañ'é onnodig ku tin un bord riba web ku el mar pasobra nan ta raportá na utilities tòg i riba utilities tambe tin un bord. Pero ta pa nan duna hende sèn, shon no maduro ta den bord di el mar, bord di web. Bo ta komprendé? Aki par di dia den rolstoel di yega pasobra e pone subi trapi. Dos tres mil florin pa kada un, pakiko? Mester eliminá e bord ni un bord mester riba utilities, kla. Pero e ora di ton tin ku chèk ku gòs. Ora ku Gus ta liber, pasobra e ta traha na Indian Rock Gardens, ki bika ta sales manager. Anto e sales manager di un lugar di pool, e ta maneha web na Aruba. En ta ingeniero, en sa kon ta split tube, en sa kon ta reverse osmosis pa awa, e no sa kiko ta e planta nobo di di koriente, pero e ta president. Tin kos ku por den shelo i na Aruba. Anto e ora bo tin ku puntra Gus, anto Gus tin ku bai na mi amigo Coleman ku mi no konosé pero ta yam'é mi amigo pasobra te ta kita kita pone koriente pa nos tur. Anto tin ku puntra señor Alfredo Coleman, hermano, kiko a pasa ayera pasobra minister ke sa. Pero awor bo ta pone kos riba Facebook, ruman Facebook ta tur kos pa tur hende pone kiko ta, tur hende por pone kiko ta riba Facebook, mayoria di nan ta bèrdat tampoko. Abo komo minister tin ku skibi un karta ofisial. Un karta ku ta pasa via bet ku aki dies aña e karta ta e ketu bai, e ta bai den historia ku bo bai hasi trabou dje koki. Kon di pone kos riba Facebook ta manera mucha hòmber ku mucha muher ta namorá di otro. Esaki ta kos serio. Pasobra asina aki web ta get away ku tur e kon aki. Na augustus tin dos blackout. Abo sa kiko a pasa? Nan manda bo un karta bisa bo despensa esaki a pasa? No. Nan di ku nan ta bai hasi investigashon laga sa. Te awe na yüni ta tin blackout, bo haña sa kiko a pasa? No. Ora nos a puntra minister Glenbah Cruz den persconferencia e di oh ma e kos ta asina kompliká mi mente komprondé. Bon ku abo no ta komprondé nada nos ta komprondé esei pa bo mi amigo. Ku ni esun di resibo nan bo no komprondé. Esun di resibo tampoko bo no komprondé. Bo di resibo ta mal trahá. Pero pueblo ke sa Dikon tin blackout? Na maart koriente bai blackout full Aruba. Pero el web tin un manera un don ke no ta bin bin duna splikashon. Anto nos tur komo pueblo ta keda keto bati man. Hey leuk na december tur trahadó ta haña dertiende maand, veertiende maand, vijftiende maand. E direktor di web, no pa bo sa no, pa bo sa e direktor di web ta kobra diesseis salario pa aña. Bo a skucha mi bon no. Diesseis salario pa aña. Na yüni, yüli den vakansi e ta kobra un dertiende man. Sí, asina ku ta bai. Na desèmber nan ta kobra tres salario. Tres bia. Ke gana ki mi ke men e tin mas skol ku nos, no? Ta bo mete handle payroll di web. No, pasobra dia ku e OJ Boekhout nan a kit'é, ta tur su salario bini den korte. Como ne ke e koki ta publico. Laga nek. E gani ki ta cobra hopi cen. Ke mena tin 12 luna di salario plus tres salario extra. Of ta cuatro cu bonus cu tur co. Ke men mal pa gana no ta. Y no ta e director so. Mi ta kere tin par di hefe den web del mar. Tambe tin e e e areglo royal aki. Awel e ora di ora coriente bay ruman bo tin cu sali pone bo cara y bo tin cu wanta hit di pueblo. Boso por keda ketu anto kere ku tur hende bati man pa bosnan. Anto pa desèmber boso pone fiesta den hotèl ku banda di Kòrsou bin ku tur trahadó fiesta pasobra plaka tin. Pa nan bin awor nan gaña bo ku e e EWC norm. Nan ta gewoon gaña gaña e pueblo ku tin un EWC un un. Ta EWC norm mester bin, mester bin responsabilidat. Den sektor privá ruman nan ta bisa you play you pay. Si bo ta trahando pa un kompania privá, bo hasi un fout, koriente a bai, ruman, paga e lus bai bo kas. Nan ta kita bo. I mi ta mira, i ora bo ta kritiká bo tin ku bisa tambe, Seitar, mi ta mira tin un kambio. Poko di ko ta traha malo, data, tur hende riba internet, tur hende riba Facebook ta reklamá. Nos mes tambe haña hopi problema ku data. Seitar ta sali, segun mi bisa, ku tur hende haña mi sa kuantu gigabyte free. Como un un tegemoetkoming pasobra nan a faya. Ami ta hesei un bon tendencia. Un bon cos. Y mi mester elogia Seiter p'esei. Pasobra asina bo ta trata cu pueblo. Ma si un fout, a teki. Mi ta na bo algo bek p'e. Pero awor nos kere cu coriente cu awa tambe. Ah, coriente bai, anto ki nos ta haña? Nos paña diesinco helo di rebaho e luna aki, nos paña algo, bo ke bo ke manda un pen pa mi, sikiera un cupcake. Bo no por con laga e pueblo shete, ocho ora den den sin coriente, manera ke pasa na mart, na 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 augustus pensa mi. Anto manera con nada no pasa. Awo ayer atrobe coriente ta bay diferente bario. Elmar, kiko a pasa? Nos no sa. Yama web. Problema den web. Web, kiko a pasa? Nos no sa. E PR ta ku vakansi. Ke men, si e PR ta ku vakansi, web ta plat. No tin un remplasante p'e, e direktor no ta sali duna kara, nada. Minister ta pone riba Facebook, e ta pidi un un investigashon independiente, pero mane ke mane ke tei e men no sa kiko a pasa. Pasobra esei ta e malesa den web. Nan ta kere nan ta un isla Aislá di e pais aki. No, ruman, ta gobierno ta doño web. Tin ora tin un kos den nan kabes ku no hende nada di bisa. No, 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 ta gobierno ta doño di web. Solamente ku gobierno sea nan ta muchu leu òf tin biaha manera di e kaso ku nan ta muchu serka. Nan ta kohe henter nan famia pone den dje, tampoco un por. Pero mester kontrolá si. Pasobra bo sa kiko ta prèspit? Ora koriente bai ku ora e resibo bin halto, niun hende no ta ranga bai kas di e señor Coleman ki di web hiba e resibo p'e zundré. Niun hende no ta bisa e nada. Pero e polítiko si ta haña sla. E polítiko ta haña zundrá, hera nan ta keda sin vota pa e polítiko. Awèl e ora e polítiko mester responsabilisá e direktor. Awor den e kaso aki bo tin un politico special. E ta firma akuerdo pa nan oumentá e preis, anto ora e preis oumentá e ta skibi riba Facebook, aha, tin un fout, e resibo ta robes. Pero hermano, taba firma pa nan oumentá ku binti piko por sènt tòg. Ta p'esei bo no mester a duna akuerdo. I esei ta, nan a bisa ku nan a subié ku bintikuater. Pero despensá mi, e pueblo. Ta bisa ku el a subi ku hopi mas. Dime a subi sinkuenta i tin hende a bisa ku el a subi 100%. Wèl, Otro luna recibo bo ta bay cambia tampoco mi a tende. Anto ora fin di november bo mester tin e recibo ey paga. Anto si bo no pag'e nan ta cort'e. Ooh, bo ta un blackout na bo cas. Bo ta un un private blackout. Pasobra enta e bisiña por ta E bisiña no ta ta haye, kebra. pero abo Abo si ta si haye bo ta blackout na bo cas. Pero pa bo tin un bista. Pero hermano, nos amigunan di web ta hende di bon curason. Abo nos ta mustra bo kico nan a haci. Auto a daña ariba Wativos Boulevard. Nos amigunan di web a Baha. baha y haci un gesto especial awe pa yuda e hendenan aki. Nos waran cara pa asina nos. Esaki nan merece un derde Elogio. de man, un, un bonus. Bo, bo tin hopi mand caba, pero bo un de un di nan. bo- Esaki merece un, boso merece un cerbes regalo. Si un cerbes, si. Pero despues di trabou, no no cu auto di trabou. Pero bo boso tin Y un please, bisa. no Esaki es tin dos gainas, si boso reconoce, bisa nan danki awe pasobra nan a yuda un persona, su auto daña net net ariba e rotonde cu tin di un dje rotondenan di Waterfalls Boulevard. Y dos empleado di web a sali voluntariamente brinda ayudo. Hopi hopi bon. Esey ta bon. Asina nos tin cu, asina nos tin cu trata Pero hende bo na topa Gosto di ber, president di web, puntra, Ey Gos! Di kon koriente bai wasi bo sabi e ta presidente di web. Kora bo ora bo ta president bo ta bo ta lusten en lasten gosten. Ta pa 3000 florin bo ta haña tur luna so. Sí, pero abo Ah, ora palo hala. Kon? Kiko su CV ta? E ta skibi riba su CV ku e ta sales manager na Indian Rock Garden. Bo ta ama skibié, ta skibié riba su LinkedIn, ama les'é, kla. No rabia ku mi, ami tin kon bisa bo su, el a pone su su preparashon, e ta sales manager. Ke mi si bo ke bai den pisina, bo ta bai seka dje na Indian Rock Garden. Tobogan, te bai den tobogan. Anto e ta maneha web. Ke mi ora bo top'é, puntra, pasobra Glenbert no sa, Glenbert ke investigashon. E web no tin PR aparentemente. Ta ku vakansi ke men pueblo no sa dikon koriente bai yera. Bo topa Gos. Por ta ora ta kumpra kipashi of of train pa grupo di Betico ta ku su kitara bo ta bisa ku su kuarta bo ta bisa ey Gos! Dikon koriente bai? Mi ta bai un mi ta bai un un deskuento mi ta bai un regalo puntr'é! El a kontestá bo asina aki, Oh, alegria! Ah, alegria, alegria, alegria! Ah. Pero shownan, laga nos bai kontinuá. Ey, tene aki, mañan ta dia di tur defuntu. Anto, bo sa kiko ta un lokura awe maripará? Na Wintun. Hermano, tene aki. Tur hende kumprando flor pa bai bishitá kelder di nan ser kerí ku a bai sosegá. Anto bo ta bai na Wintun bai buska bo flor bo tambe, pa bo tambe yega bishitá bo ser kerí na Santana. Bo ta bo ta hasi un orashon i naturalmente bo ta pone su flor p'e paso. Ta un dia spesial, ta dia di tur defuntu, ta e dia ku mas i mas hende ta bishitá Santana. Ya, anto awe na Wintun, mira kuantu flor nan tin, nan tin vas tambe, ke men hasi hasi e kelder uno nice, bo sa kon? Pone bo vas nechi, kuid'é, manten'é limpi, no laga yerba krese rònt di dje, etsetera. I no shusha kelder di otro tampoko. Ke men, pone bo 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 flornan ku bo vas, wintun tine. Wintun, bai buska bo flornan, wintun ta keda na Rudolf Arendstraat tegenover di Top Car. Einan ta situá. Bunita flor pa bo pone na kelder di bo ser kerí, na e graf di bo ser kerí. Mañan bo ta bai kuné. Bai kumpr'é awe, mañan bo ta pon'é i ta flornan bunita ku nan tin pa bo. Asina ta, bai buska di bo pa bo hiba na e nan bo ta kana, bo ta kana yega Santana pasobra di nan mes Santana ta keda. Kimente pa bo sa. Esei ta un di e Santananan di playa, pero tin otro Santananan tambe, Sabana Basora etcetera, pero bai kumpra bo flor hiba bo bo ser kerí. Ya bo sa, bo sa kaba. Anto Vanguard ta e kompania di administratie. Nan ta yuda bo set top bo eenmanszaak, VBA, kualke tipo di kompania, vestigingsvergunning, administratie, jaarrekening, bezwaar, problema ku belasting, payroll, inkomstenbelasting, prijs spesial tambe nan ta duna abo pa 60 plussernan pa inskribí na SVB. Shownan, esei ta Vanguard. Anto si bo ke mas informashon di nan, 560 61 96. Anto The Meeting Room Akinan ta un lugá ku bo por hür pa bo pa ora, pa dia, pa siman, pa bo pone bo workshop, bo board meetingnan, bo konferensia di prensa si bo ke. E ta keda na Dakota Shopping Paradise, tremendo parking lot, etcetera. Social gate, bo enkuentronan sosial i muchu mas. Esei ta The Meeting Room. Anto nan tin awoki prepará pa bo pa fin di aña aki. Ey, bo por sinti nan ku bo empleadonan, diesocho, binti empleado, Tene un komementu, duna e presentashon di e sifranan di e negoshi. Bo sa kon nan anto un lugá prepará ful pa temporada di fin di aña. Bo sa e set up ta kompleto. Nan tin tur ekipo ku bo mester pa bo hasi bo presentashon. Ke men bishitá nan. Anto skucha bon kiko nos tin ki nan brother. Bo e dianan aki awa ta kai e pos ta yena mal lihé. Awel yama nan pa bo chika pos. Si si! Yama SWC, Chika Pos, number di telefon pa 75 eldo, nan ta chupa e pos di bo kas. Ke men dos ochenta, 63, 35, sinku seis sero, 35 sero sero, sinku seis sero, 35 sero sero, yama awe mes i nan ta bin duna bo e servisio pa chika e pos na bo kas. Asina ta I no lubida, Eco Gas drive thru ta habri tende, bin buska bo bòti gas na tanki flip, pasa paga na bentana, bai patras nan ta saka e bòter bashí di bai i sushi na zeta bieu ke kone ku bo ta hasi piská. Awèl, nan ta pone un limpi limpi yen yen pa bo, Eco Gas, ku ta bende bo e bòti gas. I si bo ke gas pa uso komersial, nan ta bin instalá bo tanki Tur kos nechi i nan ta pasa yen'é pa bo tambe. Apex Cement tambe t'ei pa bo. Apex Cement t'ei pa bo ku nan sementnan fresko fresko yená na Aruba. Sí, Apex Cement. Anto bo ta hañ'é tambe na Do It Center of yama Atco Concrete, Apex Concrete, i nan ta bin deliver e palet di cement esun fresko. Esei ta di Apex, e cement yená na Aruba i fresko fresko pa bo sa. Shona, nos ta bai papia un rato. Pasobra nos tin den studio e señora Paloma Osorio Tromp. Sí, señora Paloma Osorio Tromp ku awe ta bai papia un rato ariba un tema ku ta importante i algun dia pasá kaba Minister di Asuntonan Ekonómiko i Komunikashon i Desaroyo Sostenibel, Geoffrey Wever, Meester Geoffrey Wever, a anunsiá un proyekto di finansas Den mi hogar y e ta bay start na Paradera den luna di november. Ya, scucha bon, den luna di november. Meta di e proyecto ta pa nos hendenan ricibi guia y conocimento cu por yuda tuma decisionnan financiero cu ta beneficia su bienestar. E proyecto di Finanzas den mi hogar a wordo desaroya dor di Fundacion Plan di Bida. Fundacion Plan di Bida cu tin un presidente cu ta señora Paloma Osorio Tromp. Ya. Tin un mishon, vishon i trese konsientisashon. Nos tin den studio awe. Señora Paloma un felis merdia. Konta nos un tiki ariba e enkuentronan ku bosnan ta preparando. Dikon di un idea nase i mi ripará ku minister tambe ta sostené bosnan ku esei ta dun'é un balor mas grandi ainda. Danki pa tene nos kina awe tardi. Si, meneer Nelson a bisa nos tin un proyecto ku yama Finanzas den mi hogar. E ta eigenlijk un curso di kuater seshon diferente. Unda ku kada seshon nos ta papia tokante lokual ku ta importansia di sa kon pa maneha e finansasnan paden di mi hogar. E promé kurso ta òf e promé seshon nos ta papia kon nos ta efektivo den nos hogar, dus maneranan kon nos por spaar binnen huishouden, kon nos por hasi komprasnan sin emoshon. Nos ta papia di dos ta bira mi ta paga mi debenan. Na Aruba nos tin un problema ku eigenlijk ta lokual ku nos yama un status soshal. Hopi hende kier mantene un status social. E presion social ta hopi bira hopi fuerte y bo ta encontra bo mes den problemanan unda bo ta cay den manera awendia nos tin diferente companianan cu ta presta riba credito. E ta masha famoso awendia enton hende ta cay den esaki y consecuencia cu esaki nan tin debenan hopi biaha innecesario. Dus kico ta Tin un debe, kon mi ta paga mi debe, kon mi ta un pagadó, un bon pagadó eigenlijk. Nos tin e di tres seshon ta kon mi ta invertí den mi futuro. Mi ta kere komo persona nos mester ein pa tin un mihó futuro. No konformá ku nos mes ku lokual ku nos tin awor aki nan, pero kon mi por tin un mihó futuro pa mi, pa mi kasá, pa mi famia, pa mi yunan. Anto nos último seshon ta eigenlijk basic of budgeting. E ta hopi konosí e palabra budgeting awendia. Pero kiko ta basikamente bo mester entrada ku salida i kon nos por implementá esaki den nos dagelijks leven? Awor meneer Nelson a bisa, minister di asuntunan ekonómiko ta ta haña esaki algu hopi importante. Pasobra ta bezig ta implementá algu ku ta yama e ku yama. M'a lubida e palabra. Eigenlijk kiko ta e lokual ku un konsumidor, su derechonan di konsumidor eigenlijk ya. Kiko ta e derecho di un konsumidor? E minister Geoffrey Wever ta hopi enfoká den esaki. Mi ta haña algu sumamente importante. Pasobra komo konsumidor nos tin sierto derechonan. I si nos ta konsumí nos tin ku ta un konsumidor eigenlijk ku ta konsiente di lokual ku nos ta konsumiendo ya. Mi semper ta bisa un bon ekonomia ta kuminsá ku un bon edukashon. Dus komo Fundashon Plan di Bida nos kier hasi esaki. Nos kier trese e edukashon finansiero komo algu normal den nos vokabulario. Semper mi amigonan ora ku nos ta bai kome òf algu, ey ban kome tal kaminda, bo sa bo ta bisa nan wak bo sa e siman aki nan mi no tin budget pa esei. Otro siman nos ta regel i nos ta hasiel. Dus e tin ku bira algu normal den nos vokabulario i esei ta e meta eigenlijk pa pa konsientisá e komunidat lokual ku ta maneho di finansas i hasi esaki algu normal den nos vokabulario. Ya, awor e e bosnan ta kuminsá kuantu seshon lo bai tin? E ta algu gratis? E na unda? Splika e pueblo pa nan tei. Sigur, sigur. Manera mi a bisa nos e ta e ta un kurso, e yama Finanzas den mi hogar. E ta kuater diferente seshon riba kuater diferente fechanan i nos ta kuminsando na distrikto di Paradera. E idea ta ku nos ta bai ta 12 luna largo bezig ku esaki. 12 luna? 12 luna largo, esei ta un aña. Anto nos ta bai yega den tur distrikto di Aruba. Dus eigenlijk kuminsando na Paradera, nos no sa bon ainda kua ta e siguiente, pero nos tin Oranjestad, San Nicolas, Noord. Dus e ta algo pa henter komunidat. E ta kompletamente gratis. Dus eigenlijk si si bo ta wak e nesesidat, si bo sa di un hende ku lo por provechá di esaki, Kontele, osea, manera a bisa ta kompletamente gratis i e ta algu ku ta bai benefisiá abo, bo kas, bo famia i eigenlijk na final Aruba tambe. Ya, e e ok, na MFA Paradera tambe ta? No, nos a kuminsá na Paradera i nos bai hasi na Club Kibrahacha. Ah, Club Kibrahacha, ok. Sí, e ta di shete ora i mei pa nuebe ora i mei. Na nochi? Korekto, sí. Nos ta hasi e parti nochi pasobra manera di nos ta traha den dia i eigenlijk e ta algu ku nos kier hasi aksesibel pa tur hende por djis partisipá di esaki. Centro Kibrahacha di nuebo, di shete ora i mei di anochi pa nuebe ora i mei. Shete ora i mei pa nuebe ora i mei e ta kuminsá, e promé ta bai ta? Mi ta efektivo den mi kas. E ta dia dieskuater di novèmber. Dieskuater di novèmber. Dieskuater di novèmber. Aki dos siman. Korekto. Eigenlijk nos tin un kupo limitá. Dus e idea ta ku e personanan por schrijf in, inskribí. No pèrdè oportunidat. Tambe bo por message nos via 568 8848 òf manda nos un email na finanzasdenmihogar at gmail dot com. Atrobe, e ta gratis, dus no pèrdè oportunidat. E ta interaktivo. Sigur, sigur. No ta importá bo edat. Una bes ku bo tin konosementu di kon pa manehá plaka, òf kiko plaka ta, mi ta konsiderá un persona di diesinku aña sigur sigur sa kiko plaka ta. Entonces una bes ku bo tin esei, a mester bo por djis partisipá. Mas yòn bo ta, mas konosementu bo tin di esaki, ménos fout bo por hasi den e parti finansiero. Bo no ta bin djis bin skucha, bo ta bin tambe hasi pregunta, etcetera, i wòrdu yudá si mester, kiko ta e mihó forma. Bo sa bai tin diferente panelista òf hendenan Sigur, si, nos tin diferente. Sí, eigenlijk nos kier no solamente eduká pero ekipá. Nan bisa bo ta wòrdu siñá kon pa hasiel, pero nos tin ku sa bo kon bo tin ku hasié tambe. Pasobra idea ta ku kada persona por djis hasié riba nan mes. Ya. Hopi danki pa informashonnan aki. Ke men dieskuater di novèmber shownan e promé seshon lo bai ta di shete ora i mei di anochi pa nuebe ora i mei di anochi na Sentro Kibrahacha wak pa bo tei e ta gratis. Si bo kier haya un tiki mas konosementu kon pa maneha bo budget, kon bo tur eseinan ta kosnan importante den bida pasobra awendia tin hende ta kobra awe pa ya ayera nan ta bashika awa. Keme bo tin un bisa mas o menos keme nan tin gasto ariba full nan plaka ku nan haya i asina nan tin ku struggle ku tur konsekuensia asta ku Depresion tambe por bin pa via e tipo di cosnan aki, pa maneho robes di placa cu presion ta bin di mas riba bo, pa problemanan financiero, tur e cos por conduci na problemanan serio den bo bida y y por ta bo por esaki ta un solucion, un guia, un eye opener e tipo di programanan manera esaki. Señora Paloma hopi danki pa tey y conta cu nos anytime si mester. Anto nos ta ei. Masha masha danki Nelson. Tur kos bon. Es goed, felis dia no. Ok, igualmente. Señora Paloma Osorio Tromp hunto ku nos akinan den nos noticiero di Enfoke. Tende, no ta, nos tur, skucha bon, nos tur ta sinta tras di computer. Tin ta traha, tin ta vòg bintikuater ora, bintikuater shete, ya. Òf bo mes sa, bo ta riba retnan sosial, òf kiko bo ta hasiendo, bo mester kuida bo lomba. Anto den e kaso aki ta un lugá pa yuda bo na Aruba i ta e kas di e famoso Sit on This, ya, Sit on This Office Systems ta warda bo. Sí, situá na Eagle, Frankrijkstraat dies, konosí pa e bon servisio, e amabilidat. Tambe un variedat mas grandi di stul ergonómiko na Aruba. Den diferente style, size y color. Ya, manera mi a bisa bo, mi ta bay wak ki tempo mi a haya mi stoel cu mi tin den oficina na cas. El a, el a muda. E homber di cu mi, Carlos a bisa mi cu e tin un portret di nos dos para na stoel. Hopi aña pasa. E ainda, mi ke pa haye pa mi pone, pa mi pone pa hende wak. Segun mi ta, e ta rond di 2002, 2003. Awel, bo por tin un bista, ruman. Cuanto aña mi tin stoel. Ok. Pa bo sa. Awel, si bo tin doló di lomba òf na final di dia ta sinti bo kansá, e chèns ta grandi ku bo no ta sintá manera mester ta. Yama e úniko ekspertonan di stul na Aruba pa yuda bo. Nos amigunan di Office Systems Aruba ku ta preparando tambe pa Mundial, tende? Sí, sí, sí. Pasobra awor ki ora bo kai riba vèlt, nan ta bisa bo, Eh, eh, sit on this, lanta bo sinta ruman i sigui ku e wega. Ya bo sa. Airtec. Pa full luna di november tin un Black Friday, ya. Black Friday, Black Friday dia 26 di november, pero na Airtec el a cuminsa caba awe, full e luna di november. Ke men mi kier a bisa bo mesora cu em Nan ta entrega bo airco, nan tin un ganga awor riba airco, bo por tuma contacto cu nan libremente. Tuma contacto cu nan pasobra nan tin bo airco pa bo. Bai, bai yama nan, nan ta bin trece bo airco pa bo. Daizuki, cu ta bai na un prijs awor special, ocho shen y cuarenta y nuebe, bo ta djis tuma contacto cu nan y nan ta bin trece e airco pa bo. Diescinco florin nan ta cobra bo pa e delivery, ya. Anto yama nan sinku ocho tres, nuebe nuebe, kuater kuater, sinku nuebe dos, binti sinku kuarenta i bo airco ta yega kaminda ku bo ke. Tende aki awoki na Rudolf Arendstraat pa bou di Wintun, pasobra ku ora bai Wintun bai buska bo mata bo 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 flornan pa bo hiba na e kelder na e graf. Bunita flor, ha. Lugar tabata yen yen awe na Wintun. Pero pa bou di Wintun tin un lugar nobo ku a habri. E yama Les Capuchinas, ya, Café and Eatery, ya. Esei ta un lugá ku a habri, Les Capuchinas a habri, anto e lugá, e lugá aki e ta un kas ku nan a transformá den un coffee house, manera un lugá nèchi pa bebe kòfi, desayuno. Masha nechi mes. Anto mi ta bay manda bo, mi ta bay mustra bo dianan aki mas imagen di dje, pero esaki ta djis e logo di Les Capuchinas. Anto bo ta bishita nan, e ta keda pabou di Wintun, habri, e tin un sekshon, bo mes ta sirbi bo mes, self service, bo tin un sekshon kaminda nan ta sirbi bo, anto esun mas dushi Patrick, esun mas dushi esaki. Nan ta, nan ta, nan ta pet friendly. Ah, Nan tin un sekshon, bo bay ku bo kachó. Bo bay ku bo Pet, bo ta sinta parti pafó ku nèchi tambe, bon servisio, anto bo ta sinti nan ku bo pet, bo ta bai ku bo kachó, pasobra tene ki mi ta mira koki na Colombia, mi ta mira na Hulanda, tur kaminda, ta na Aruba so tin biaha, manera bo mira un kachó, shu, shu, no, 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 ta dushi bestia nan ta, bo tin ku ta te nèchi, p'esei mes, Les Capuchinas ta pet friendly, ya, nan tin servisio kompleto pa sirbi bo na mesa i nan tin self service, bo mes bo bin kumpra bo kos i nan ta yuda bo. Ke men shownan e ta keda den Rudolf Arendstraat pa bai Wintun, einan a ta situá, ke men pasa buska bo flor awe, nan ta habri trempan, ya, nan ta habri tur dia, ya, nan ta habri tur dia di nuebor di mainta pa sinkor, Di nuebe or pa sinku or, anto djadumingu di nuebe or i mei pa dos or, ya. Anto Wintun tambe ta habri awo di nuebe pa shete, stret. Anto djadumingu tambe di nuebe skubi pa un, si mi no ta hera. Ok, esei ta Wintun tambe ta habri. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon, Paskel, pasobra nos tin hopi informe. Mi ta tin, ey, bo sa ken hasi aña awe tambe? E Olinda Perez, e ta ta kore taxi 81. Awor su yu muhé ta kore taxi. Anto señora Olinda Perez tabata kore taxi 81 i bo sa kuantu el hasi? Bo hasi bo por ei bo gana un premio. Mi no sa. Mi no sa. E ta kore taxi 81 e ta kore. 81? Ke menshona awe ta 81 81 den kabes ruman. 81 81 den kabes. Pabien señora Olinda Perez. Hopi aña mas di bida bo meresé un sunchi awe ku bo kumpleaños, ku 81 aña. Bo yu ta kore taxi bo i i hopi pabien tambe awe. Awe tambe ta kumpli aña ex gobernador señor Frits Goedgedrag, un rubiano ku tabata gobernador di Kòrsou. I leo leo nos ta exporta nos hendenan bai yuda Kòrsou, Boneiru i kon ento. E señor Frits Goedgedrag ta hende di San Nicolas no, ta hende di nos hendenan. E tabata gobernador di di Antillas of di Kòrsou i e tambe ta kumpli aña awe i nos kier a felisit'é den nòmber di tur esnan ku konos'é. Tambe awe mi kier a pasa esaki, señor Francisco Haseth a a fayesé, ya. Señor Francisco Haseth ta tata di Frans Haseth, e kore Harley, un amigo di nos, i ta traha tambe na Arubus. Anto su tata bai sosegá. Anto awe esnan ku e ku tabata busca informashon, mi kier informá bosonan ku señor Francisco Haseth awe ta dia di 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 Bishita na Aurora di shete pa nuebe. Ke men shete or pa nuebe or e ta bai tin e momento ku bo bin despedí tambe, shete pa nuebe, i i keda pendiente tambe pa entiero. Pero awe tin anochi di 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 despedida, shete or pa nuebe or pa señor na Aurora, na Aurora Funeral Home, pa señor Francisco Haseth. Esnan ku konosé i ku ta bai Duna kondolensia i manda palabra di forsa na e famia personalmente. Shete pa nuebe awe ta anochi di bishita na Aurora pa e fayesimentu di señor Francisco Asset i Frans hopi forsa tambe na e momentonan dificil ku perdida di bo kerido tata. Mi amigo tambe Omar Tromp, e ex presidente di Camara di Comercio tambe ayera na un forma Inesperá su mama a bai fayesé, a fayesé, a bai laga nos. Pa kolmo, dos siman pasá e ruman muhé di e mama a fayesé, el a bai Colombia, el a bai dera su ruman, el a yega Aruba un dia, ayer mainta el a lanta i el a fayesé riba su kama òf e yunan a hañ'é riba su kama. Un dia el a yega Aruba. Kabi dera su ruman na Colombia. I ateo famia ta den un tristesa atrobe ta bai laga atras dos yu hòmber, Omar i Edwin Tromp tambe di CMB, nos konosé, i e dos yu muhénan Rosalinda i e otro si mi no ta kòrda su nòmber awor. Dos yufrou di skol si mi no ta kiboká. Laga kuater yu atras, su kasá a fayesé un par di aña pasá kaba i nos kier a ekspresá palabranan di kondolensia na famia Tromp. i spesialmente na mi amigonan Edwin i Omar Tromp ku pèrdida di nan señora mama. I si mi ta ekiboká djabièrnè djasabra e e kondoler, kondolensia i entiero lo tuma lugar, pero mi ta kere awe mañan e anunsionan lo sali. So ayera nèt nan ta na Aurora pa atendé e asuntu di di morto. Anto Gos a ranka plòk na na wèp, koriente a bai. Tur hende sin koriente, a te ori tur hende a bai nan kas, paso ni dera bo por dera hende na Aruba trankil mas, paso ki ora bo ke, koriente ta bai. Ke men esei ta un di e e situashonnan ku ta tumando lugar. Tambe ta bon pa bisa, ya bo ta papia di koriente, no? E nos amigunan di wèp tambe a informá nos mesora ku tin un retraso den e proyekto di Resip. I esaki ta pa kulpa di Minister Glenbert Croes. Dikon? Pasobra nan mester permiso pa trahadó bin instalá òf bin yuda instalá i perkurá pa e e motornan resi por traha bon. Pero Departamento di Labor i Dimas ku ta kai bou Glenbert Croes ta nenga. No ke duna permiso pa e e ekspertonan aki por yuda wèp. Awè, esaki bo ta haña tòg? Esaki bo ta haña, Glembert. I e proyekto di web mes, henter e proyekto aki ku Glembert ta bisa e ke investigá, e ke wak si meer wèrk ku tòrno ku bolbe, ta even rònda na kabes. Ta boso hendenan. Ta hendenan ku boso tin den bord den otro kompania, koni, boso ta boso hende di partido. Wèl, einan tin un problema. Bo ke buska? Buska ei. Asina trahadornan di web ta manda bisa bo, ya ku bo ke koba, koba i banda. Kidao bo haña ku e holi. Tin un or mas 21 minüt. Hues a duna jefrou di skol Zuleika Wever rason den e kaso ku el a entamá na Korte di Ámtenar Zaken na Aruba kontra minister Endy Croes di Enseñansa i Deporte. E maestra konta ku abogado meester Brian Coffey komo su asesor hurídiko, miéntras ku e mandatario a subi trapi ku hurista I. Karsban di DWJZ. Na final, hues a destruí e desishon di mandatario i a konden'é pa e kubri tur gasto di e kaso balorá na 1400 florin. Bo por lesa e kompleto den Trempan, e ta parsialmente riba 24ora dòt kòm tambe, pero mi ta bai lesa e kompleto, pero mi por bisa bo si ku Locual ke pasa ta ex minister Rudy Lampe na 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 mi wou mi tin e fecha kinan bij de hand na aña binti binti un na september prome ke el a baha te kinan tur kos ta sinta na un desishon di ex minister Rudy Lampe ku a otorga e maestro di skol di edukashon speshal un dekreto gubernamental firma dia nuebe di september binti binti un prome ke el a baha komo minister. E dekreto tabata komo kontesta riba petishon di Jefrou Wever pa e haña vrijstelling van dienst desde promé di febrüari 2022 te promé di febrüari 2027, sin kobra salario, p'e por traha i sigui un kurso komo edukador na Hulanda. Ku e dekreto firmá pa e minister bou brasa, el a bai Hulanda, el a hür kas, a hiba su dos yunan pa buska skol, el a haña trabou den un skol i asina establesé pa e siguiente sinku añanan na tera friu. Pero ta parse ora ku tin minister nobo, ta bin maneho nobo, pero ta parse ora ku ora Glenbert, Endy Croes a bira asumí e funshon di minister, e no a keda kontento ku e desishon, pero el a bira minister i na men oktober, novèmber, hasi nada. El a warda dia diesocho di yanüari, dos siman promé ku promé di febrüari, ku e dekreto ta ta drenta na bigor, anto el a manda un karta bisa e jufrou Wever ku mi ta trèk in e dekreto di su di su antesesor Señor Rudy Lampe, dos siman prome cu tur cos ta ta drenta na vigor y ya Zuleika ta na Hulanda caba bibando, cuminsa scol etc. Ke men ta sinti aki cu ta mas bien persecucion politico. Un buelta paso Zuleika riba Facebook tin un opinion y obviamente e no ta sconde. Hues den Corte di Empleadonan Publico a evalua ambos argumento, tanto esun di Endy Croes como esun di Juffrouw Wever. Anto ora cu el a evalua ambos, el a E ta haña ku e desishon di e mandatario pa kòrta e permiso pa traha na Hulanda for di sinku aña pa tres luna anto dos siman promé ku e dekreto drenta na bigor komo niet redelijk. Korte ta rekonosé ku tin un skarsedat di maestro di skol na Aruba, pero manera ku jefrou a komentá den a argumentá den korte, e mesun skarsedat ei tabatin na sèptèmber 2021 tambe, ora a a otorg'é Bijzondere Vrijstelling van Dienst, BVVD, i riba dje tur alumno ta yando lès. Pues, na opinion di korte, e hecho ku jefrou Wever a sera kontrakt di hür di kas, di trabou i su yunan a haña Haña skol ta pisa mas ku e desishon di e minister pa sin mas hala un desishon otorgá dor di su kolega aden. Ku henter e diskushon aki riba mesa riba mesa bèrdè ku argumentonan di ámbos banda, hues a duna jefrou di skol rason den su bezwaar. Hues tambe i komo tal a deklará e bezwaar komo gegrond i na mes momento a ordená Minister Endy Croes pa e destruí su desishon di dia diesocho di yanüari 2022. Tambe kondená e mandatario na kubri e gastunan di korte balorá na 1400 florin. Ámbos partido tin tres luna pa apelá sentensia si nan no ta di akuerdo. Por akudí libremente na Raad van Beroep in Ambtenarenzaken. Pero bo sa kiko ta ta pret Speed ku den e tratamentu di e kaso aki? Tin un pida ku yama e jefrou a oponé. Jefrou Wever di otro banda a oponé e desishon i a emití opheshon na korte. E ta demandá gobièrnu ku no por kambia e desishon dos siman promé, sin tene kuenta ku e gastunan ku el a hasi pa muda i establesé na Madre Patria. Ironia ta, ate ki ta bin, ironia ta, segun e demandante bisa hues, ku e mes a perkurá pa un remplasante na su skol. Pero, e mesun gabinete Wever-Croes dos aki a kita un otro maestra di su skol pa bira koordinador di minister Rocco Chong i ku a pone ku e remplasante mester a bai remplasá e otro maestra. E demandante a subrayá na hues ku si tin skarsedat i e minister sa ki mishé ta kita maestra for di duna lès pa hasi nan koordinador den kokolishi. Ke men, bo ta bisa un dado momento, no, mi tin ku kita esun di Zuleika pasobra mi tin skarsedat di jufrou di skol, pero bai yena kokolishi rant rant di mener di skol ku jufrou di skol. Es mas, na skol di Zuleika, bosnan a kita un jufrou hasi koordinador di Rokochon. Un jufrou di skol pa traha pa hustisia, pa traha pa asuntunan sosial. Pero por, den gobièrnu aki, tin kos ku por den shelu i na Aruba. Esaki tambe por. Pero esei si por, anto di Zuleika no por. Awel, e hues a bisa Endy Croes, dal un kaná. Dal un kaná, anto bo a bolbe pèrdè. Bo ta kòrda Endy kon bo a pèrdè tur bo kasonan di loto, ora ku bo a mal manehá, enrikesé bo famia, bo ta kòrda bo tur e kasonan ku bo a pèrdè? Awel, esaki ta bai atrobe riba bo lista di kasonan pèrdí. Pero bia aki Zuleika Wever ku bo ta keda ta jefrou di skol ku ménos bo a spera bo ta bai gana, a bo ta bai pèrdè, kuné bo a pèrdè bo kaso i awoki bo tin ku bai drai e desishon bèk. Awel, asina ta. E mei a bai korte, kompay? No, el a manda Karsban. Ah, Karsban. E bai e bai Karsban a hay un banana na korte. E bai korte e ta na hulandes e korte na hulandes por ta e ta bai pidi den den persconferentie ora e e periodista di Amigo di Aruba tempo ku Amigo ta existi ainda ora nan puntr'e hasi un pregunta na hulandes e ta bisa e e e mag ik verder in het papiamento? E bo papia hulandes. Ke men e bai korte, e bo bai bisa hues hulandes ku e bo papia hulandes. Mester bai pone un tolk pa un minister di enseñansa. No, laga el a laga e hurista di gobièrnu bai pèrdè kaso p'e. Pasobra esaki ta persekushon polítiko. Eh, shen por shento. Bo bo manda kua hurista ku bo ke, e mihó abogado di mundu. Dos siman promé ku un dekreto di Rudy Lampe drenta na bigor, abo no por kambi'é pasobra gobernashon ta kontinuashon. Pero ya, hende ku tin tino, hende ku konosé lei, sa esei. Pero abo ku ta ministro di edukashon sin edukashon, Bo ta bai pega e barco na kino, bo ta pasa berguensa. Ku bo ta ministro ku ta perde kaso konstant. Kada bia bo ta perde kaso. Di ki men bo no tin berguensa bo ta perde tanto kaso den korte. Tur hende hiba bo korte gana bo. Berguensa, berguensa. Pero todo kaso, esei ta e parti aki di e e e kaso pues ku minister Endy Croes a perde. Ja. Ai, anto mi mi bisa bia pasá. Eh, kon e ta? Eh, ta kon, ta kon e bisa atrobe? Mi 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 su mi usa un lema. Em, eh, no ta no no ta tur krus Kon e ta atrobe? No, mihó bon kordea. Mi voy pega un barco aquí. Ah, sí, sí. Lo, Pero, na rabia, masha con mimi. Na rabia con mimi? Sus, na rabia. Ok. Pero di boso meu hende nan, que men rabia con ni, boso meu hende nan. E mesa bisa boso, boso dos verdad en boso cara, o boso ke rabia con quién. Eh. Pero anyhow, shownan, Antraco Plaza ta warda bo. Dieseis negoshi, bo ta haya Rock Style, Rock, Rockstar Nail and Spa, bo ta haya Bebe Coffee, bo ta haya Lindy Boutique, bo ta haya Domino's Pizza, bo ta haya Purely Green, bo ta haya un back patio pa bo hasi un actividad. Hermano, pasa un rato, XQ3 pa bo mueblesnan, ke men, shownan pasa un rato na Antraco Plaza Parking lot, bo ta haya, bo ta kumpra bo pañanan, bo ta bebe bo koffie, kombersá un ratu, have fun, dal un pizza durante dia tambe. Ey, hermano, dieseis negoshinan tin einan, anto mi ta invitá bo pa bo bishitá Antraco Plaza. Bishitá nan, kon bo laga? Pasa bishitá nan un rato, anto einan bo ta kumpra loke bo mester, paso einan bo ta haya tur kos. Kome, bebe koffie, paña, muebles, gym, spa, huña, ey, drecha bo cehasnan completo, tur esey. Ni mi guapo paso. No, a mi no. Guapo di drecha cabey con di. No, dan un pelá. Así bo drecha bo cejas tambe. Sa poco dia bo bay dan un pelá, gai di come, ey, drecha bo cejas. Mi di no, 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 wanta un rato ruman. Wanta un rato, esey no, pa bo sa. Paso e cejas ta un cosa importante pa portugues, no? Paso e cejas portugues ta cruza caya pasa otro. E portugues no tin zebra pad meimei di nan frente. E zebra, e cejas ta cruza caya así, wup, si. Esey, pesey mi casa a cay pa mi, no? Pe cejas? Si. Ha, bo ta campeon di mundo. Partush. Pero tende aki, un seis sinku ta e number di forense. Si bo ta envolvi den un accidente, ruman, Yama un seisinku pa nan bin dokumentá e aksidente. E ta importante pa nan dokument'é pasobra e ta fasilitá abo ora bo yega na e seguro di bo vehíkulo pasobra tur kos ta kana mas rápido pasobra nan tin tur informashon kaba di loke a sosodé. Un seisinku, e number di forenses. Smart System Security, Abo ke alarma di seguridat, kamara di seguridat pa bo kas i bo negoshi? Yama Smart System Security. Nan ta handle e pa bo. Nan tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora. 588 4259 A to Z Roof and Home Restorations. Bo tin problema ku bo dak di kas, dak di negoshi pasobra e ta lèk awa? 741 48 10 Anto kla bo ta. Atco Heavy Equipment. Ta lasta container. Ta rosa tereno pasobra nan tin ekiponan pisá. Ya, heavy equipment. Rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur koba i kuné, nan por transportá konan pisá di un lugá pa otro. Tur esei ta servisio di Atco Heavy Equipment. Tuma kontakto ku nan awe mes pa asina nan yuda bo. Balashi ta presentá djabièrnè kuater di novèmber. Eighties Get Together den Balashi Garden for di shete or di anochi kaba bo por gosa di tur e éxitonan di dékada ochenta ku Chando Wouters, DJ Silvano, Karchi di entrada ta obtenibel na Setco Boulevard, Santa Cruz y Essoville pa unicamente 35 florin. Sigura bo karchi trempan, ya cu no lo bende na porta. Pa prome biaha, bo ta den e longest happy hour ever. Reserva djabièrnè 4 di november den Balashi Garden Eighties Get Together Te paden te kos, ya bo sa. Anto Blossoms tambe tin nan menu di Pasko. Tuma kontakto ku nan, kuminsá reservá bo djawor i kaba. Diferente pakete nan tin pa bo. 586 3388 Temporada di sena di Pasko ta yegando, wak pa bo reservá i bin kome tambe pasobra e menu regular ta bai ku 25 por siento ora bo bin saboriá bo kuminda. Anto si bo ke bai biaha, Fast Ticketing Branch t'ei pa bo. Sí, Fast Ticketing Branch, Bo por book bo buelo pa bo bai caminda cu bo kier, anto e contacto humano, e contacto personal, sinta einan. Juffrouw, mi kier a cumpra un ticket pa mi bai Hulanda, mi kier un ticket pa bai Colombia, pa bai Corsou. Einan nan ta yuda bo y si mester haci cambio, nan mes ta yuda bo haci cambio. P'esey, Fast Ticketing Branch ta ei pa bo, pa yuda bo, ya. Anto si bo mester manda carga entre Aruba, Corsou cu Boneiro, awel e ora ei mi kier a bisa bo Ku Fast Delivery tin un avion di nan mes ku ta lanta buelo tur dia hiba karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Ya bo sa. CarQuest, bo mester di piesa pa bo outo, kosnan pa service bo outo, tapijt, wiper, pito, bombiyo. Awel, CarQuest tine pa bo. Pasa na Pedaplat, buska bo service kit pa bo service bo outo. Importante, azeta Oil filter ta kosnan mas importante di bo auto. Ke men ya bo sa. Tambe Gloria ta warda riba bo. Paso Gloria ta un luga di famia. Pa bo pasa ratu dushi. Pa bo bai kome un kuminda na Sizzle, na PF Chang, na Olive Garden, na Let Us Eat. Bebe un kofi fe mainta na Starbucks. Ice cream, pizza pizza, tur esaki y stay and play un lugar pa e muchanan hunga bay gol, yega cas cansa cansa, stay and play. Tambe bo ta haya movies, bo a cu un cine, dushi asina aki, bo tin e seccion di VIP, caminda nan bin trece cualkier comida di un di e restaurante cu tin aden, bo ta wak bo pelicula y dal bo comi, esey ta Gloria. Actividadnan di Gloria ta lugar pa famia y pasa ratonan dushi. Anto mi kier a bisa bo tambe cu Dental Solution ta habrí pa sirbi e pueblo di Aruba ku nan servisio dental. Nan ta esun di mas moderno, teknologia mas moderno na Aruba ta di Dental Solution. Ernesto Bermudez ta kla pa yuda bo. Tuma kontakto ku nan, pasa si bo ke hasi un implante, bo ke hasi un un corona, bo un corona, etcetera, awel nan ta kla pa yuda bo. 585 32 55 592 9398. Hiba bo yu tambe hasi un control di djente. Ta importante pa bo yu. Um, Bekwin Lottery, katochi, dos, tres, kuater sifra. E tempo ya nos yama nan pool. Ey, bo tin pool? Si, esei ta katochi di kuater sifra. Wel, bo tin mira tres i dos tambe. I premionan bon pagá. Ora bo ta mira logo di Bekwil, drenta den, kumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta kobra sigur. Atco Concrete, Apex Concrete, Tin santo pa bashi, santo pa pleister shownan. Bloki di diferente tamaño. Esei ta ku Apex Concrete, Atco Concrete. Ke men tuma kontakto ku nan, nan ta bin trese bo bloki, bo pavers i bo santo pa bo sin problema. Ecotec tin e baki di sushi pa bo kas i bo negoshi. Tuma kontakto ku Ecotec. Hasi uso di e servisio di Ecotec pa bo baki sushi. Ya, pa bo hasi limpiesa rond di kas tambe, tuma kontakto ku nan awe mes. Taco Bell tambe ta ei pa bo. Taco Bell, sabroso, e chalupa, e hard taco, e soft taco, fiesta fry supreme, burrito, quesadilla. Ruman, grandi i chikito ta gusta kome Taco Bell. Taco Bell ta keda riba Sasaki ku drive-thru, patras di korte na Kinikini Building, Santa Cruz tambe ku drive-thru i restaurant. Bai bishita Taco Bell awe mes. Autocar, Banco Presente ta financia bo bo auto mesora, autonan nobo, autonan di coriente, scooter di coriente. Si bo mester cumpra un bicicleta nan ta hasta financia bo tambe eynan pasobra tin un instancia financiero presente. Bicicleta pero bicicletanan di mountain bike bon, cos completo. Autonan di carga di electrico, truck electrico. Nan tin pa bo tambe autonan diesel, gasolin, pick-up four by four, van di pasahero, van di carga, tur esey tin aya na All To Car y e deal ta worde cera mesora. Taira tambe nos ta bende, bateria tambe, tremendo servicio. Ultimate Landscaping, matanan cu bo ta buscando pa bo pone den bo oficina nechi, pa bo pone den veranda o bo pone den bo hardin, ya, pa lanta e balo. Esey bo ta haye. Na Ultimate Landscaping ku ta keda na Nijhofstraat. Anto nan ta duna bo un konseho si bo kier, bende bo vitamina pa bo matanan, siña bo kon e konan ta bai hinká den otro. Awèl, nan tin un asta un parking lot spesial pa esnan ku no por kana muchu bon, nan ta para einan mes dilanti e lugá. I bo ta mira kon bunita e lugá aki ta. Ora bo drenta no bo ta haña un aire fresku i dushi. Anto asina bo tambe por hasi bo kas ku matanan bunita paden, veranda, oficina, den curá y tuma e conseho di nan tambe pa loke ta e drecha e drechamento e di mata of mantencion di bo matanan. Wak, nechi nechi. Esey ta na Ultimate Landscaping na Nijhofstraat na San Nicolas. Paskel, nos ta bay continua cu mas informacion pasobra e mep y avp a saca bandera cu sticker mientras Raiz evaluando ki dia pa parti simia y bacoba. Bo tende? No wak ei. Ma wak ei no ta kla. Pero nos prepar'é kinan pa nos mira kiko Evelyn Wever Croes ta bisa, kiko Mike Eman ta bisa i kiko e parlamentario di Raiz, señor Kamperveen ta bisa. Nos no por a hende lider di Raiz. Nos ta buska e Ursel, pero e ta den, ta kere ta den kunuku ta planta. Pero Ursel! Paga tino, nan ta bayendo elekshon ki nan ya bon sa mes, bo ta den bo mundu i lider di mep a anunsia djadumingo, kampaña a kuminsá. Ku ami sa tin elekshon na binti 25. Pero pa bo bisa ku bo ta eligi, reeligi bo lider na binti 22 i anunsia mesora ku kampaña a kuminsá, ta pasobra probablemente bo sa ku bo no di kumpli ku tur e medidanan ku Hulanda ta pone bo, ta elekshon bo ta bai. I ken bo kere bo ta bai bula afó? Ta rais no. Pero rais bosan tambe tin ku. Hole. Oh, bo mi ke men. Tur kos hende bo bisa bosnan. Pero laga nos mira un rato. Pasobra despues nan ta bisa ku ta nos di. Skucha nan, mira nan. Tiki. Ayera lider di mep, señora Evelyn Wever-Croes y actual Prome Minister tambe a remarca cu e campaña a cuminsa. Avp ta cla. Pa nos ta cla hopi tempo caba mi ta kere cu nan a lanta fi soño pasobra avp desde eleccion ta den bario, tur djadomingo nos ta den un bario, Tur djadumingo nos ta skucha e pueblo, nos ta duna asistensia tambe den barionan, nos tabata na YMCA, nos ta na Kas di Partido pa esnan ku tin difikultat. Tur djasabra nos ta kinan tambe dunando asistensia legal na miles di persona ku ta bibando momentonan difísil. Preparando pa elekshon, e kampaña kumsa awe ku e aktividat akinanan, e preparashon di kandidatonan nobo, kandidatonan ku ya ta riba lista, preparashon tambe. I tur loke bo ta hasi den preparashon di un elekshon den aña, den tres òf dos aña promé ku elekshon. Bèrdat nan a sali ku nan kampaña, don anos ta mi ta kere ta bezig ta trahando aki den den parlamento ainda i nos lo bai supone nos tambe lo mester bai kuminsá ku nos mesun kampaña pa yega serka di e públiko bèk, serka e pueblo di Aruba i komunidat i asina aki pa nos por eduká nan i bisa nan ki tur ta sosediendo awor aki den parlamento, ki tur nos ta trahando riba dje, manera bo sa. Bo sa e e esei ta lokual ta pasando den politika. Pero nos ta sigui di serka. Speed, bo sa kiko ta bon notisia pa hende ku ta bai Colombia? Ey, bo sa ken ta kasa awe? Militza Gietel. Na Colombia, no? No, na Aruba. Ah, na El kasa na Aruba, entonces despues bai Colombia. Bai celebra. Honeymoon. Jair Wey, Jair Oduber, ku Militza Gietel, Militza di Dakota, no, ta e kaya despues di Sentry Barrio Dakota. Kon yama su mama otra vez? E señora Gietel di Mi Pilar. Konosé e snack Mi Pilar snack? Wel, awe Militza ta drenta enlase matrimonial. Jair, bai ku koutela, no bai suave. Cantalupe Straat. Ta nos hendenan, no, ke men sta wabo. Oké, ta polisi, pero nos ta wabo tòg. Anto pa esnan ku ta bai Colombia, mi tin bon notisia pa bo. Awe ta un dia, segun mi, esaki ta un rèkòrt. Awe e peso colombiano kontra e dòler merikano a alkansá 4997. Holó, na ran tras di 5000. Ta p'esei yei rubiano ta bai. Un dòler ta komo 5000 peso. E ta e ta e ta hopi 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 halto. Mi ta kòrda ku mi ta kòrda di na 2000 i piko na 3000 el a keda subi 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 i e ta esei ta pone ora ku bo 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 sèn ta rende mas ke men komo probiano bo bai Medellin bo bai Cartagena bo bai Bogota bo bai Colombia bo sèn ta rende awor mi ta bai mi ta bai siña bo un sekreto hopi rubiano Ta hasi e eror, ta hasi e fout, ku nan ta kambia tur nan sèn na Aruba na dòler, anto nan ta bai Colombia, anto nan yega aeropuerto nan ta kambia tur e plaka ei na peso colombiano. Esei ta un fout, pasobra e ora bo no ta haña e e rate di dia. E rate ku mi ta duna bo aki 4997 ku ta Tres peso pa 5000 ta rate oficial, ta na banco so bo ta hañ'é. Hopi bia ora bo yega aeropuerto di Bogotá, aeropuerto di Medellín of aeropuerto di Barranquilla, bo no ta haña e rate aki, nan ta nabe menos, pasobra nan ta gana riba bo. Pero Patrick, bo sa ke mari para? Anto nan siña mi, bo ta paga, bo ta paga ku bo karchi riba bo ben. Mari para, pasobra ora bo lanta bo ta haña hopi mas. Hopi mas. Anto e ora nan siña mi. Esei ta cambio di di e Banco Central ke con e oficial. E ta Banco Central di Colombia cu Aruba ta hanteer esaki. Hopi halto. E ta mas halto cu loke bo ta haña den casa de cambio. Semper nos ta bay cu cash pero. E ta fout. Y sowieso ora bo cambia na aeropuerto nan ta nan ta dal bo abao. Bo mester cambia den bario, den lugarnan cu ta cambia pa miho prijs. Den aeropuerto semper nan ta gana riba bo. Na pero Bogota tin un ta cambia toch basta bon. Tin un diferencia un un di seishent sheteshent Pero esaki ta di banco. Ke mi ama siña mi les, mi ta cambia mane un 50.000 pesos sin aki pa mi tin algo den mi saco cu cu calke taxista of algo, pero tur co cu bo paga, bo ta paga cu bo carchi di bo banco. Si bo tin bo Aruba Bank cu tin e chip, cu bo bo tin e debit maestro, brood in huis. Bo ta pasa, bo ta swipe, bo ta paga, anto e ta bay a e koers di dia. I hopi biaha e koers ta mas haltu ku bo ta riba kai. Ta un tip mi ta duna bo, pa ora bo paga na Colombia, bo paga den tienda, etcetera, bo ta swipe bo karchi trankil, bo ta mira riba bo app ku bo keda kuminí bo. Pasobra e florin ta mará na e dòler i e dòler ta hopi haltu kompará ku e peso kolombiano. Ta un kos ku bo mes sa. Kon ku boso por siña for dje? Nos, nos mes siña, no? Paso ora nos bai nan, nos ta bai ku e Consul General di Hulanda na Medellin, e yama Darren van Ommeren. Anto e ta move ku bo rond, ta bisa bo sa paga aki, aki nan no paga. E, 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 E ta principe di Medellin? E ta principe di Medellin. Ta bisa bo, ora bo yega kaba, bo sa, ey Pascal, aki ta bai dal bo bou, kidao kuné. Ke men, e ta ora ta bisa mi speed ku na Colombia ta masha normal ku e e nan ta laga bo drenta ku kachó, ke koni den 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 tienda. Ta na Aruba nan ta hasi fasioso i wak boso mes nan ta welcome boso tur kaminda. E den proseso lo yama nos kachó tambe. Juist. Pero el a laga su mes afó. Juist. Pasobra ora nos bai Medellin derde ku nos tòg, men. Ta problema. Pero esei ta un tip pa bo. Pa tur hende, pasobra parse ku ta mitá Aruba ta bayendo Medellin pa e brui di Militza. Pero tin diferente polis a kasa òf lo kasa den e siguiente dianan aki, e fiestanan na Medellin. I tur ta bai kasa na Medellin. I tur ta bai Medellin, i tur hende ta bai Rubiano, etcetera. Bai kibra e barrio na Medellin. Plaka ta rende. Hasta Yonchi a kumpra un finka tambe. Yonchi, Yonchi, Yonchi Kok? Di Dakota. Di Dakota a kumpra un finka na, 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 na Ke men Medellin. Yonchi, si bo a siña un kon nobo we, paga ku bo karchi di banko. No bai kambia tur bo sèn na kè, i sowieso Pa tur bo plaka i overtime rende. Pa bo plaka i overtime por rende. Sowieso kambia tur plaka na cash ta peligroso tambe. So Colombia bai hopi mas dilanti den seguridat, pero Colombia ta Colombia. Ke men No bai kana ku plaka brutu den laga bultu di plaka den bo sako manera pa yama hende. Bo ta bai ku bo karchi bo ta swipe, santo amen, kla, ni problema. Pero Esei nos ta bai te. kontinuá, pasobra nos tin un problema, pasobra tin un partidonan ku ta bai korte pa motibu di e kehonan pisá ariba preis di awa i koriente. Djis aki rato nos ta bai mustra bo kiko ta pasando. I prepara sèti tambe, so sèti ta rabia. Ta rabia ku nos. Si. Sèti ben je boos, pluk roos. Zet het op je hoed en dan ben je morgen weer goed. Ai no, sèti. Wak e kara. E ta, no. Pone kara un rato, pone kara un rato. Pone, wak e ta rabia. Wak e kara aki. Aki rato tene. Sèti, bo ta boos. Pero Ah, sèti bo no mag ta boos. Sèti, bo ta un galiña masha bunita mi, pero I bo ta a kara sabí. ei sí. Bo ta, bo ta un galiña bunita i sabí, pero bo ta riba partido robes. Eh, e koló di e partido ta bunita, e partido ta malo. E partido robes. I abo tanten bo ta den, mm-mm. Ya bo sa. Bo sa kaba. Pero mientras tanto, Candle Oil, e mihó azeta den bòter kòrá, den tur supermerkado bo ta hay'é. Azeta Candle Oil pa motor di boto, pa two-stroke, diesel, transmission, Hydraulic oil, aceite, azeta, candle oil, butter, kòrá, tapa preto. Asina ki wak e, awel den tur supermerkado bo ta haye e mihó azeta, ya, pa bo vehíkulo, motor di bo vehíkulo. Tambe Primito Pest Control te raton matadó. Tuma kontakto ku nan awe mes pa nan bin Kaba ku tur insekto ku tur molèster na bo kas. Esei ta Primito Pest Control, e raton matadó. Sinku ocho ocho 4000 ta e number di telefon. I tambe Crown ta on ku Mundial Aruba. On ku Mundial. Abo ta disidí ki tim ta bira kampion mundial. Ora bo kumpra bo telebishon, anto si bo tim koi kampion, Bo ta haya bo plaka bek di bo telebishon. Esei ta ku Crown, ya. Crown ta kla pa bo. Foodfed i Birkenstock, ya, i Backstage Salon. Be, e Birkenstock ta bende bo bo slòfnan di Birkenstock. Esunnan klásiko ta keda manda, bròder. Anto ta un tremendo slòf, no? Bo ta paga bo un kos Bon, ya. Anto backstage t'ei pa bo tambe pa drecha bo huñanan di man, huña di pia, na bo massage, facial, drecha bo cabei, sinku ocho tres, 35 djesun. Ey, ora bo drenta den backstage, e lugar ta manera un lugar di trankilidad, di pas. Bo ta haya bo massage, haya bo servicio nechi y despues bo ta bay, bo ta sali cu un pas mental completo ora bo bay bishita e lugar. Bay check bo mes, bay purbe bo mes, haci uso di nan servicio bo ta wak. La Moderna te pacus de pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Esey ta La Moderna, pacus di pueblo di Aruba. Nan tin sapatonan Florsheim, guayabera, bende bo tela, paña pa hende homber, hende mohe, sapato pa mucha tambe tin. Tur esey ta na La Moderna pasobra ta e pacusi e pueblo di Aruba. Bishita La Moderna. Y corda tambe riba Do It Center, tur material cu bo mester pa instalacion di coriente bo ta haye na Do It Center. Sabaneta, Camacuri, Super Do It Center tambe Na Shaba ku tin tambe un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Esei ta nada mas i nada ménos ku Do It Center, Super Do It Center ku ta wak riba bo. Lucha Towing ta tackle bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter, trek bo mudamento, 593 41 25. I Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Sí, anto nos ta Check bo sanger pa kolesterol, triglicerides, test di suku, testnan antigeno prostatiko. Hasi un test general, dit importante. Un be pa aña, e ora bo sa mas o menos kon bo salud ta i si bo tin ku baha man esei, etcetera, etcetera. Ya, ku konseho di dòkter naturalmente. Paskera nos ta bai sigui pasobra manera mi a bisa bo, pueblo ta bai korte pa kuentanan eksorbitante di awa i koriente. E pueblo ta na grito. Tin partido ku tin oido pa pueblo. No ta tur. Mep no tin oido pa pueblo. E awor ki pueblo cuminsa mus manda mensahe pa nan tambe. Pero un di e partidonan cu a dicidi y a despues di scucha su siguidornan y pueblo, avp ta entama caso contra gobierno pa prijs halto di coriente riba e pueblo. Durante un partijraad di partido mas grandi di oposicion, avp a dicidi cu cu lo entamá un caso contra gobierno di Aruba. E lider di partido Mike Eman a comenta cu gobierno ta esun cu a instrui utilities pa no hedge, cual ta e motibo principal pakico prijs di coriente ta halto. A institui un comision di experto y abogado cu lo representa avp den corte den e caso contra gobierno. Tur cos tabata den bon direccion pa cu energia sostenibel durante gobierno di gabinete Mike Eman, pero debi na falta di perspectiva, a cambia direccion y cu awe pueblo ta paga p'e mal maneho. I esei te, nos a bisa ki den nan for day one. Ku e desgrasia di resibo aki tin nòmber di fam. Famia biba lèker. Glembert Cruz ku henter su pandia pasobra ta nan a disidí ku no ta hèch. I awe nan ke kulpa Putin ku su guera na Rusia. Esei ta. Esei ta. Awèl, laga nos skucha un ratu kiko tabata e desishon final di konseho di partido avp ayera. Awe nochi a disidí ku ta bai hasi un kaso di korte direktamente kontra di gobièrnu di Aruba pa lokual nan ta hasiendo ku e pueblo arubano i un komishon di pueblo a wòrdu formá, tur esakinan a pone nan mes disponibel komo boluntarionan pa bai hiba e kaso aki dilanti korte kontra di gobièrnu, kontra di Evelyn Wever-Croes, Kontra di e desishon ku nan a empeorá e situashon di nos siudadanonan awe, pasobra nan a ordená utilities pa no hedge i no sigui e kaminda di energia renobabel. Ke men awenochi un desishon grandi a wòrdu tumá ku Aruba, el pueblo ta bai salba e pueblo akinan. I e lucha aki, e lucha aki ta bai wòrdu hibá den korte, pero e lucha aki ta bai wòrdu hibá tambe Bario pa bario, kaya pa kaya, te dia ku Aruba wòrdu librá di e gobièrnu di mas malu ku nos a konosé, ku ta biba den sako di nos konsiudadanonan pa enrikisé amigo i famianan, i Aruba no por karga mas. E pueblo no por karga mas. E salario di nos hendenan no ta alkansá pa un bida hustu mas den e pais aki pa motibu di e medidanan. Desishon importante a kai awenochi I paso a paso awor nos ta bai traha huntu ku e pueblo pa realisá e kambio ku nos komunidat ta deseá i na kua instansia ku nos tin ku bai, nos lo bai i enkaminá pa logra e derecho di pueblo te ora ku Aruba por haña un gobièrnu atrobe ku ta pone interes general, ku ta pone e bon komun komo prioridat i no interes di un sektor òf di algun amigu òf famianan. Amen, esei te. Ban wak kiko ta bai pasa den korte. E e gobièrnu ta kulpabel, pero mi sa ki desishon hues por tuma pasobra ami ta kere den henter asuntu aki esun ku mester a saka su konklushon tabata minister òf gobièrnu òf minister pasobra ta un eror grandi nan no ke aseptá pero ta bosonan a desgrasiá e pueblo aki ku un preis haltu di koriente. Ta bosonan. Glembert Cruz ku ta kore den outo ku pueblo ta paga gasolin, ku pueblo ta paga ruman muhé mula di droga tambe ta pueblo ta paga su outo. Tin un outo meskos di Glembert, outo riba shen mil leldo. No ta outo di djes plaka ruman. Bo a komprendé? Biba lèker riba kostia di pueblo. Asina ta bai. Anto tuma desishon robes, anto pasa e prijs pa e pueblo. Anto bo stan teken tu bai. Bo ta biaha bai Washington, ku kasá, biaha bai Ecuador. Bai atrobe. Bai atrobe, bai. Bai, bai, anda ora. Unda bo ta bai awo? Bisa mi. Pasobra unda bo bai pa nos bisa politiconan bana awa, pasobra unda Glembert pasa ta bin investigashon, nan ta sera hende, e politiconan mester retiro. Ke men, mane loke pasa na Ecuador ki, bo bai anuncia bo bai Argentina, Brasil, Bai saka Lula. Colombia, bai unda bo bai, nan ta bisa bo no no no, bo bo ta mara ruman, no bin ki banda, paso na Aruba mes bo ta den bai kas. Ke men stop di buska problema pa otro pais awo. Oke, ami ta bai ku bo Brasil, mi papia ku papia ku neba, papia ku Lula, do Brasil. Ta e hendenan bo topa Gos, e ta president di web. Bo tin ku puntr'é, Gos, kon a para ku e prijs di koriente ku awa? Ta alegria! Ah! Bo mane? Djaweps awo, e djaweps awo speed nos ta bai tin señor Benny Zivinger ta bin den studio. Despues di e kaso e ta bai bin papia. Pasobra bo si ta pret, no? E kaso di Leoncita, e tin un NV, el a haña un tereno riba NV, El a bende e akshonnan di e NV, bende tereno. El a bende e negoshi, e kompania. I riba dje tin un tereno. Anto riba e kompania tin un tereno. Un tereno registrá. A kumpr'é. Fiskal ta bisa, e koi no ta bon. Pa bendemento di tereno, korupshon e ta, mi ta investigá. Oké. Bo tin ku duna fiskal su chèns pasobra ta nan ta hustisia. Ke bon. Benny ta mustra landsregisseur Geerman e file di Yonchito ku Evelyn. Koe tobogan i water park. Water park boya. Water park ku tin banda di La Cabana Casino. El a bai. Ku keda añas pará einan ku tur e kona einan. E ta mustra e rechercheur, e ta wak e file, e ta bisa esaki ta pió. Pero e fiscal ta bisa no, nos ta investig'é. Dikon? E kasá di Yonchito, un huisvrouw sin trabou, a haña un tereno komersial. Despues, anto Evelyn ta abogado, despues nan a pas'é. Lanta un NV, pone señora, pone Yonchito, pone ken, bira ku e bend'é dieshete mion dòler. Segun mi nan manke venezolano tambe. Manke venezolano, awor nan haña e tereno bèk. Bira bend'é ku spañó awor. Hopi plaka. Miyones. Anto, a boso ta kere ku ta Yonchito ta e ubu? Boso ta kere ku ta e kasá di Yonchito, señora huisvrouw, e ta e ultimate beneficiary owner? Òf boso ta kere ku nan a para front pa un hende? Ah. Ke men, ta kon Landsrecherche por bisa, e kaso di Leoncita nos ta bai investigá, pero e meun kaso. Kaminda ku tin un NV ku bo ta bende akshon. Anto, anto no tereno chikitu no. Tereno grandi. Esaki ta sinku biaha loke nan ta bisa ku Leoncita ta bende. Sinku biaha. Anto esei si ku Evelyn ta enbolbí, no esei nos no ta bai, nos no ta bai chèki. Ami sa, ami ta, ami no ta komprondé kon e kos ta bai. Pa ami segun mi Hulanda ta hungando un ròl ki nan. Hulanda ta keda rèk. Segun mi Hulanda ke papel di Evelyn esei ta mustra ey bo ta kumpli ki medidanan. Anto si bo bisa no, awèl ora ta bisa PG ey dal bai. Pasobra te awe nos ta puntra e kaso di Glembert ku Yasa ku meneer Ho a entrega kontra Glembert òf kontra ministerio. Ta kon yama e koko na bisa? Kon a par'é. E kon yama e palabra tro? Mi a bia mi Sa mane un verkapte nan ta nan ta kòrta e kaminda di buska e visa di Venezuela Si pero e koko ministerio públiko kumsa riba dje. Mane un vooronderzoek of un kòrda e nòmber. Pero ainda nan ta kontestá. Pero poko dia ei m'a bisa bosnan ku e ruman di minister Glenbert Croes ta tin un buitendag henter dia na Landsrecherche. Oras largo. Nu ta papia. O m'a puntra, m'a puntra OM tin e kaso a kuminsá e nos no tin nada di mèldu. Oké. Ma estraño. M'a gusta e press release di Ministerio Publico si. E e press release ta bisa cu e señor Sivenger a entrega caso contra Prome Ministro Evelyn Wever Croes y contra ex Minister e Marisol Lopez Tromp. Anto Benny Sivenger no ta ex Minister anto? E ta parlamentario anto? E ta Jan Clabizin? E ta ken e ta? Feitenonderzoek nan con su Ta como den ki me? Con a para? E koki, e feitenonderzoek. Esei nos ke sa di OM. Lunas kaba ku feitenonderzoek. Lunas! Andrew Ho a duna boso un zak waterdicht. Mas waterdicht ke esun ku. Ku Rocco a hasi di di Benny. Bai un kok kompleto. Ke vooronderzoek hasi boso. Mira aki meneer Ho ta ex alto komisario di polis di un hòmber ku a studia na FBI Academy na Merka. El a naba un kok kla. Ku tur e stukkennan, ku tur prueba kon Glenber ta firma ko pa hende ku ta bin Aruba di vakansi etc. Nan ta firma maniko ku ta bida un morto nan ta bin Aruba pasobra nan ta bai dera un famia of of nan mama den intensive care. Esei so por pasa e uitzondering. A ta firma nan. No un no, hopi. Anto nan ta bai hasi un feitenonderzoek. Te awe, ruman ta bai henter dia, pero dikon e ora si un press release no ta sali, ta sinti ku ora den otro banda tin algo, mesora OM, mira ki dia nan ta tene speed no. Ta mainda e press release ei segun mi tabata den queue, nan ta pone den Gmail kla pa manda, pa pa ora ku bo ta nan sa seis ora nan ta bai hasi aanhouding, seis ora i media ta bai. Asina lihé la bin. Pero esaki, nada. I segun ami anto, poko di Marisol Lopez Tromp a bai, mep a bisa si, Marisol Lopez a bai bebe kofi. Ku e nan ta loke a bebe kofi. Awel, ta kiko Lalo bai hasi na Landsrecherche anto? El a bai bebe limonada, juice di lamunchi, of el a bai bebe juice di tamarijn? P'esei mi ta bisa bosnan, ora boso hasi wega ku ko di otro partido, e koi ta bin bèk! E ta bin bèk! Nan ta bezig investigá Glembert, pero tur hende tin mane miedu. Anos no tin miedu pasobra nos no ta den debe ku gobièrnu. Nan no debe nos i nos no debe nan. Pero nan ta rabiá ku nos sí. Seti, dikon bo ta rabiá ku nos? Papia ku mi, Seti. Dikon bo ta bos? Canal di binticuatro ora e forma con nan a atende cu e topico aki y mi ta a bisa categoricamente desaproba e forma con nan ta haciele, mane cos cu Grades su retiro ta pasobra cu Aruba a haya su kier. Y pakico mi ta para duro contra esaki? Pasobra nos mester corda cu e e grupo aki den media, esunnan cu ta support nan logicamente e partido politico ey, unico cos cu nan kier a wak ta paso nan ta ta kier pa Aruba haya un aanwijzing. Niun rato nan ta tuma den consideracion e situacion real di pais Aruba, tur locual nan kier ta pa manera nan haya un pa Aruba haya un straf. Mi ke meen di nos no a haya suficiente como pais. Ay Dios. Ay Seti. Ke men nos ta fout. Ke men ku grada su tuma su retiro seis luna prome ke mester bai, ta pa kulpa di Patrick ku Speed? No ta pa kulpa anto ku bo minister Xiomara Maduro no ta kumpli ku nada. Ah. Awor Seti nos tin notisia pa bo. Abo ta un simpel parlamentario na Aruba. Anos ta deal ku binnenlandse zaken. Nos ta deal ku Hulanda. Bo a kere ta pa joke nos ta bai Hulanda kada bia? Aki aki otro siman nos ta na Hulanda atrobe by the way. Paki bo a kere nos ta bai Hulanda? Ken bo a kere ta paga? Bosnan? Gobierno? Of bo a kere nos no sa kiko ta pasando yanan? Ora mi bisa bo nos ta kenta na huis, ta pa bo komprondé ku nos tin boso wega door en door i Hulanda tambe. Unda bo ta ta, Seti, ora ku Aruba ta keda sin kumpli ku tur e rekomendashonnan i a sabienas ku nos no tin sèn, anto un minister di bo ta saka un outo di 150 mil florin. Unda bo ta ta? Na soño? Unda bo ta ta ora gobièrnu ta lanta un departamento nobo pa akomodá Suen Ras? Awoki! Unda bo ta ta? Na soño? Anto bo, segun bo, e forma, e forma kon 24 ora publiká ku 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 Gradus a tuma su retiro, anto paso ku ta pa kulpa ku paso mep no haña mep lo a haña su kier. Ta pakiko bo a kila tumento? Bo wak kiko Gradus a skibi den su press release? Ku e ta bai biaha. Ta ku e ta yega Aruba anto? E tin ku biaha pa yega Aruba tòg? Pero ta bo mira ku nan ta rabiá ku Aruba. I loke bosnan no a tene na kuenta ta, i nos a bisa esaki den enfoke siman promé. Si e aanwijzing ei no bin, Gradus ta bai pasobra el a kant'é, el a bisa e kos i kaba na Hulanda. I Hulanda tabata sa, pero Hulanda bai gamble ku Gradus lo no hasié. Hulanda, Hulanda den e kaso aki a bisa ku nan lo sigui al pie de la letra konseho di CFT. I nan a keda hunga ku CFT su. Kredibilidat. Aha. I a bisa, no, awa, nos no ta payaso. E gai bisa bo ta profesa mi tambe, si bo. Ya, i el a bai. Si boso no ta kumpli, boso ta laga Aruba hasi loke ke. Ami ta bai, boso deal ku Aruba. Aruba bai hoga e banda anto. Bosnan laga Aruba gasta tur plaka i mundu, laga e minister hasi, deshasi, laga nan keda hasi loke nan ta hasi. Esei gratis a hasi ku bosnan. Anto awor boso ta kere boso tin rabia ku nos. Señora, bo a bai atras den voto e ultimo elekshon. Paki bo a kere? Pa joke? Pa joke bo a kere bo bai atras? Ta pasobra bo no a para pa bo votadornan. Abo Seth Yarzagaray ta un di politiconan di cual hopi hende di respet p'e pasobra bo ta sabí pa bin di CBS, bo ta bon den bo cifranan y hopi biaha bo ta papia sens. Ke men den tur e malo nei e loconan den mep tin un tog cu ta pasabel. Pero e style cu bo a bira ultimo eleccion a pone cu bo a bay atras den voto pasobra e publico menos hende a confia bo den eleccion di binti 21 compara cu binti 17. Esey ta un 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 realidad cu bo no mester wak nos na cas, wak e spiel, anto puntra bo mes dicon bo a bay di atras den voto di 17 pa 21 pasobra bo votadornan a laga bo Bai, pasobra nan ta bisa bo nan no ta kere den bo mas. Awor, despues di binti 21, bo bai kambia bo style, bo a bira pió. En bes bo ta un parlamentario krítiko, en bes bo ta kontrolá gobièrnu, bo ta kanga saya ku nan, bo ta hari ku nan, bati man, nan ta subi koriente. Unda bo ta ta, Seti? Nan a keda sin hèch, unda bo ta ta? Nan ta kobra hende pa loko ku Selimar, unda bo ta? Nan ta ku keme koki, aru parking, ta kobra tur hende atrobe. Unda bo ta? Mira ki, mira kiko a pasa awe. E m'a mand'é mas trempan pa bo riba Aru Park. Wak dilanti di bestuurskantoor, Seti. Dilanti parlamento. Awe mainta. Boso niun no ta traha awe. Parlamento mi no sa si ta entiero tin of awe boso haña un snipperdag. Un hende bisa mi ku ayer nan lo dera su su No, pero wak parlamento awe. Wak, wak e parkeerplaats dilanti di parlamento di Aruba. Pasobra awor ki niun hende ta para Pasobra awor bo para einan. Pasobra Aru Parking ta warda bo para, pap! Nan ta pone seis steker riba bo I bo glas. tin ku laga e lugar habrí. Awe mainta, Renaissance rand rand, hende no por haña lugar pa para, pasobra bo no por para na lugar di parlamentario, anto wak, wak e wak, un tami seti. Bosnan no ta traha. Bosan ta abusá di e pueblo aki. Kobra sin traha. Anto ora e pueblo reklamá, awor bo será, wak, e pueblo manda nos potret di awe mainta. I no, no seis ora di mainta no. Diesun ora di mainta. Wori, parlamento, parlamentarionan no presentá na trabou, pero Arupark ta cuida boso parkeerplaats pa pueblo no parkeer pasobra asina bo para pap nan pone un sticker nan ta pone un sticker no nan pone dorna full bo bentana na sticker yene cu lijm ta un abuso toch un abuso enton unda bo ta seti unda bo ta pa e pueblo ba bende bo alma pa mep pa bo acepta tur loke mep haci basta bo tin un funcion basta bo tin un trabou pero e no ta bay logra ruman. Pasobra despues ki gobierno ki bay cas, pasobra ya boso anuncia campaña caba y awo bo prome salida despues di anuncia campaña ta bo ta bringa cu 24 ora, awel exito. Pero cuminsa bisa e meneer ey cu boso a pone bek na CBS cu boso nan a persegui tur tempo, cuminsa yam'e bis'e stof e bo lesenar pa bo pa ora bo bay bek. Paso baya dos chens y bo a faya. Bo no haci nada pa e pueblo. Bo a laga e pueblo para eynan. Bo no a defende interes di e votadó, interes di e pueblo, pero bo a wòrdu ku bo interes pa abo tin un trabou di parlamentario. Anto bo ke rabia pasobra gratis a bai. Hermana, nan tin un dicho ta bisa, si lamá seka, bèrgwensa ta pa Dios. Bosnan mester bisti un sako bruin di supermerkado riba boso kabes pa loke bosnan a hasi ku CFT i awe bos ta sinta met de gebakken per. Pasobra bos no sa ki pa hasi, pasobra niun hende no ke supervisá Aruba, pasobra Aruba su kaso ta un kaso pèrdí. Asina mes. Dos or mas shete, ruman. Wine and Dine di su restaurantnan Aruba. Sí, sí, pabou di kura di aeropuerto bo ta haya Surfside Beach Bar, un lugá ku bo por saboreá bo desayuno i durante dia ku ban di laman ei bo cocktail ku bo serbes bon friu i bo snacknan. Sí, pasa rato dushi, ban di Surfside Beach Bar ei. Nan ta warda bo. Ke pasa kinan? Den den Wilhelminastraat aki, pabou di wari polis. Ke pasa? Dushi restaurant, hopi bishitá, turistanan ta gusta bai kome nan. I tambe bo ta haye na, bo ta haya tambe Café de Plaza. Ha? Bai kome na Café de Plaza, hopi dushi. I kòrda riba e área di beach, no, área di hotèl, turista. Ha? Fishes and More, Salt and Pepper, Hadicurari, Mumba. Desayuno, kuminda, lunch, dinner, di un ambiente turístiko. Esei ta restaurantnan di Wine and Dine. Anto e-post kier akorda bo ku si bo ke shop online, pasobra na Aruba tin kos ku bo no ta haya, bo por shop online anto bo ta buska loke bo kier di eksterior, anto hasié ku e-post. E-post su number di telefon, WhatsApp nan pa mas informashon pa registrá etcetera ta 592 60 80. Esei ta e number di telefon pa bo WhatsApp nan, anto unda ku bo ta bo por shop online, hasi riba bo telefon i unda ku bo ta. Nan ta bin trese ko ora di yega. Ke men esei te. Island Finance ta kla pa yuda bo ku un loan pa asina bo e ta kla pa yuda bo ku un loan pa asina bo hasi e areglonan di kas pa fin di aña. Verf bo kas, pone un un dak extra of un un bo sa un patio, traha un patio nechi. Tur esei ku Island Finance su yudansa. Pasa serka nan pa nan yuda bo ku un loan. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Ya, Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino ku turistanan y lokalnan ta gusta bishita. Wegi mesa, jackpot, dushi ambiente, bishita nan. Anto Olde Molen ta habri awe te ku tres ora di mardugá ku su dushi chicken wings, bo ta haya su steak and cheese, bo ta haya molen burger, tur esei nan tin pa bo na de Olde Molen. Bishita nan, nan ta warda bo. Y Kampion tin su pargo, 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 piská kòrá na mochi, e pargo ta warda bo na Kampion, bai buska di bo, bo pikuda tambe t'ei, e pikuda sabroso kòrtá na mochi den su sako, e pargo, e pikuda, Tambe nos tin pa bo checheibi na mochi, piská kòrá, siboyo pika temperá den su bòter, ah, bai kampion, bo kònkòmber chikito, e banana pa bo hasa, tur tei na kampion. Bishitá nan un rato, bai busk'é, bo ta haña bo mahi-mahi, bo ta haña bo pikuda, bo pargo, bo brazí, checheibi na mochi, kòrá henter di plato, pan dushi, drigidèk, hermano. Bai kampion. I bo kònkòmber chikitu bo bo stoba. Nan ta warda riba bo. Pascal, e, e, awor e tin dos sero shete, awor tin dos, dos dies. Bale ne? No ta manda mi kende ke peso ta sigui subi, no ta 5915. Wel. E, e, bro. Gobierno nobo, president nobo i ta la bin con rosea di malo. E, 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 ta hasi dificil pe colombiano por biaha, no? Sí. Pe colombiano ta dificil. E ta hasi e, e colombiano ta hasi preso na su mesun cas. E colombiano biba na Colombia, no? Pero e, e, e colombiano cu ta biba afor, cu ta traha y manda placa, e coi ta rende. Rende. Ta mas, e mas placa pe famia cu e ta manda pe. E ta manda pe. Empecé, empecé idea ta keda bon, no? E placa, su placa ta rende. Mhm. No remandé. Romana tin dos or mas diesun minuut. Nos ta konsiente ku mèrdia bo tin opshon unda pa sigui bo notisia di serka i ta nos ta kontento ku tur mèrdia bo ta klabá aki na Boguia 88.9. I awe nos tin un kansion pa sera e notisiero aki. Un kansion nobo di Rocco Franken. Rocco Flavor! Rocco Flavor a disidí di lòs un kansion, un balada, un slow huntu ku su kolega di buleria, e e e. Segun mi ta Marianne ya medio ta Mary, algo asina. Mary? Ok, anto e awe e ku e ku e nos brother Jairo Everts tabata keiru den taxi kuater kuater kuater. Nan ta riba abou ta kore rònt di isla ku nan repartiendo e kanshon nobo aki pa e komunidat di Aruba. Wèl, skuch'é! Buleria, kanshon nobo, pone ful di nobo pa mi, bo ta bai skuch'é aki den Enfoke. Esaki ta nos kanshon di serie awe, un slow. Dushi asina aki di y cu su palabranan masha bunita mes. Bon scohi. Palabra di Dwight Leoneta, Boneriano. Ese Bonerianonan aki ta dos manera nan ta basila. Of tira tira bo cu piedra of nan tin palabra bunita. Wel Dwight tin palabra bunita anto el a prepara un composicion tremendo. Pasa un feliz atardi. Mañana merdia nos tey atrobe claba manera bolo preto na bruid. Pa cada un di nos Y ora bo menos pensa E por cambia direccion.